Wrth gyda Rygbi nawr, ti wedi chwarae i Gaerdydd. Y dau dîm, fel ni wedi sôn hyn o arediadau da, dau dîm cryf. Beth ti'n disgwyl gweld? Ie, mae'n dau tîm cyffroes. Mae nhw'n dau tîm sydd wedi datblygu tipyn bach o meddiant nawr o momentum. So, bydd yr olwyr fi'n siŵr yn hoffi y noson heno. Bydd nhw'n taflu pêl o gwmpas, so fi'n edrych ymlaen i gwylio hwnna. Ie, dwi ddim cweit mor wyntog, dwi'n meddwl allan o'r cae, a fe ma fe fel fan yma. Ond ifan Caerdydd di ennill 7 gêm yn olynol. Ydy'r momentum gyda nhw nawr i gario'r, wel, i gario'r fath o berfformiadau mae'r holl ffordd? Ie, fi'n credu mae Gaerdydd yn mynd i fod yn llawn hyder mewn i'r gêm a fel sy'n sôn mae'r momentum na yn sicr gyda nhw. Mae hwnna'n peth pwysig iawn yn rygbi, ond beth nath blesio fi falle wrthnos diwetha oedd ffordd nath Gaerdydd ware yn erbyn Llanymdyfri oedd y carden goch na di helpu nhw cryn dipyn, ond y ffordd nhw wedi ware, nhw'n gelfydd iawn y tu ôl, nhw'n sgoro ceisiau pert iawn a fi'n siŵr nawr bydd nhw'n edrych mlaen i ware rygbi tebyg ma prawn ma. A beth am Casnewydd fe gollon nhw 5 gêm gynta'r tymor, a wedyn mond i colli 1 yn yr 17 gêm nesaf ym mhob gystadleuaeth. Be sydd wedi newid? Wel, maen nhw edrych fel maen nhw'n bildo nawr yn y hanner y cywir y tymor, so maen nhw'n creu llawer o siawns, maen nhw'n chwarae rygbi dda, so ar ennill nhw yr S4C blwyddyn diwetha, so maen nhw'n gwybod sut i gwneud e. Ie, wel ti'n gweud ennill nhw'r S4C am y tro cyntaf yn hanes Super Rygbi Cymru, yr un tîm sy'n nawr yn dal pob tlws. Casnewydd, pencampwyr y gyngor wrth gwrs, a nhw sy'n hefyd yn dal y cwpan ar ôl drech i Llanymddyfri yn yr ymderfynol ar Barc yr Arfau ar ddechrau'r mis. Ac ar ôl curo glynebwy oedd i cartre pethefnos yn ôl, nhw sy'n nawr yn dal y darian her hefyd. Pob tlws yng Nghasnewydd am y Tai Morris gyda Sean Hawley. I'm with Ty Morris, head coach of Newport. Cardiff hold no real fears for you. You've got a good record against them, Ty. Playoffs secured. What really is the incentive for tonight? It's a derby game, so the incentive is to win, as it always is. You know, look, we want to get into the top 4, so home playoffs is crucial for us. But you know, this is 2 very good teams out today, so we're under no illusion this is going to be a tough game. But the incentive is to win. Well, look, they're on a good run. 7 league wins on the bounce. Has it been this week about focusing on yourselves, or have you been looking at their strengths? If I'm honest, Sean, it's usually around ourselves. You have to be wary of, obviously, the back line they got out today, so we spoke around their strengths, but it's just how we combat that. So a lot of it's been about us. And as always happens at this stage of the season, 2 late withdrawals just before the game. Tell us a bit about both wings have dropped out. Yeah, unfortunately, obviously, Ollie Andrews this morning and then Lloyd just in the warm-up. So, yeah, it's a bit of a turn, but that's why we got travel reserves. So, young Noah's come in and young Ollie Woodman. So I'm super chuffed for Ollie to get a start now, and excited to see Noah go as well. That's what it's all about, young players. Good luck tonight, Ty. Thanks. Ie, Ollie Woodman, wrth gwrs brawd Ryan Woodman sy'n chwarae'r dreigiau. Mae'n amlwg yn rhy oer i Lloyd Lewis mas na fi'n meddwl hyn. Ond ni wedi clywed dwi ddim yn ddifrifol, felly falle gewn ni sgwrs gyda fe yn ystod y gêm. Gallen ni sôn am sawl chwaraewr ifanc, ond gadewch i ni ddechrau gyda'r canolwyr, Joe Westwood a Harry Ackerman, be neidio potensial nhw? Mae potensial nhw'n enfawr. Mae enwedig Ackerman wedi cael cryn dipyn o anafiadau sydd wedi atal llif i datblygu ar e, ond fi'n credu mae'r ddoi ma wedi datblygu cryn dipyn yn gorfforol dros y blynyddoedd diwethaf. Maen nhw dal yn boes ifanc iawn, 22 a 11, felly mae cryn dipyn o datblygu dyn nhw wedi wneud, ond dwi'n edrych mlaen i weld nhw yn mynd achos maen nhw'n boes mowr yn ganol ca, a maen nhw'n mynd i fod yn gorfforol iawn, a maen nhw'n mynd i fod yn bwysig iawn i Newport i gael nhw dros y llinell fantes na. A mae dymded y Cymru nawr yn dos yng nghanol cae. Pan ti'n meddwl am yr ifanc sydd wedi camu'r llwyfan rhyngwladol, Eddie James, Joe Hawkins, mae boes fel Joe Roberts, ond hefyd mae boes ifanc ar droed y boes yma, fel ni'n gweld i dîm Caerdydd heddi. Ie, chi'n edrych yn ganol ca gyda Gaerdydd, mae'r ddoi crwtyn ifanc, Steffan Emmanuel a Darwin Lewis. Maen nhw ddoi wedi cael cryn dipyn o brofiad â'i gilydd yn Cymru dan 20 dros yr wythnosau diwetha, felly bu nhw'n gwybod yn union siwt maen nhw ddoi'n ware. Falle maen nhw'n gwrthgyferbynnu twtch gyda siwt mae'r ddoi canolwr sy'n gwynebu nhw pnawn, mae nhw'n falle'n bach mwy gorfforol. Mae Steffan Emmanuel, mae fe'n gelfydd iawn yn ffordd mae fe'n ware, mae'n mynd yn fflat iawn i'r lein, tynnu'r bêl nôl yn ddwfwn, felly dwi'n edrych mlaen siwt bydd cystadleuaeth na'n datblygu trwy gydol y gêm. Ie, a fy'n hefyd. Right, wel peidiwch y phoeni, Dylan Lewis ddim wedi gadael ni'n barod ar ei shift gyntaf. Mae fe wedi mynd i ffindio Griff McKee sy'n wrth ymyl y cae.
Diolch Lauren. Rodri Jones yma hefo fi hefyd. Rodri, ti wedi bod yn treulio dipyn o amser efo Dylan. Sut mae wedi bod yn ystod rehab? Ddim yn rhywun iawn, fi'n credu bod fi wedi treulio gormod o amser gyda fe, i fod yn onest. Ond na, mae fe'n wastad yn hapus, so yn good cwmni da. Ti ar fi'n dod i'r cae am y tro cyntaf yn Super Rygbi Cymru. Be di deimlad ydi? Edrych mlaen, dwi wedi chwarae sbel, so edrych mlaen bod nôl yn chwarae. Ti'n mynd mewn i sgrym, nhw'n i adael ti fynd i gynesu fyny. Diolch yn fawr iawn. Dylan, mae'r amser yma ar y cae, mae'r rheng flaen yn cynesu fyny. Be sy'n bwysig i'r rheng flaen feddwl am yn ystod y cyfnod yma? Fi'n siŵr nawr bydd Rods yn edrych i cael uchder allan o'r coesau, cefn syth a bain grif. A wedyn mae'n amseru bydd e'n gwrando ar y ref am y shot a'r cael allan, ond cadw'r siap na. So eisiau bod yn uchel, just cadw'r uchder yn low a bydd e'n iawn. Mae'n edrych yn grif, ydy e? Ydy, gant y cant. Mae wedi bod yn ymarfer yn amlwg. Mae'r cae yn amlwg yn cae plastig. Di hwnna'n gwneud dipyn o wahaniaeth yn y cynesu fyny neu yn y gêm yn ei hun? Wel, fi'n siŵr bydd y fanwr yn dweud, scrum shouldn't go down, boys. Ond mae ddim mor hawdd na dda. Mae'n anodd ar y cae hyn, weithiau. Shorter studs needed. Ond, bydd yn siŵr, obviously noson neis. Gobeithio dim gormod o scrums. A ti'n edrych ymlaen i weld o mynd heno yma ar ôl y gwaith mae wedi bod yn gwneud tu ôl y llen? Wel, mae wedi dweud i fi bydd yn test hawdd i fe ar ôl ymarfer gyda fi, so fi'n edrych ymlaen i gweld e mynd heno. Pawb yn edrych ymlaen. Nôl i ti, Lauren. Mae rhywbeth yn dweud fi bod Rodri ddim yn gallu ei glywed e fanna, ond reit, at y tîm Caerdydd, llwyth o dalent ifanc, yn enwedig yn yr olwyr, gan gynnwys 3 o ser tîm Darllediad Cymru o'r 6 gwlad. Chwaraeodd Steff Emmanuel pob munud o'r 6 gwlad i Gymru. Mae e nôl yn Grys Caerdydd heno. Osian Darwin Lewis yn bartner iddo fe yn y canol. Dechreuodd y par yma 4 gêm i Gymru gyda'i gilydd yn y 6 gwlad. Ac wrth gwrs Tom Bowen yn seren ifanc. Newydd arwyddo cytundeb newydd gyda Caerdydd. Cymaint o gyffro o gwmpas y dyn o Aberdâr. Mae fe ar y cae yma i Gaerdydd heno. Reit Dylan Lewis wedi ffindio'i ffordd ôl i'r stiwdio. Dyna lle ni mi ddechrau Dylan gyda'r llinell gefn yma. Fe welson ni pa mor beryglus o'n nhw yn Llanymddyfri wythnos diwetha. Ti'n disgwyl yr un peth heno? Ie, yn wir. Ti'n gweld, maen nhw wedi chwarae gyda'i gilydd drwy Cymru dan 20 a maen nhw'n marfer gyda'i gilydd bron pob dydd gyda Caerdydd. A ti'n gweld pa mor beryglus mae Tom Bowen wedi bod, so fi'n joio gwylio fe heno. Mae hwnna wedi bod yn rinwedd o'i chwarae nhw trwy gydol y tymor. Mae'r ryddid na'n sicr gyda nhw i trafod y bêl, taflu'r bêl o gwmpas. Mae fe'n gret i wylio fel nath Dill sôn gyda chwaraewyr fel Tom Bowen ar y cach i moyn gael ei ar y bêl mor gyflym a chi galler. Osian Darwin Lewis hefyd yn wych disadwn diwetha. Yn at y pac Sunny McCabe. Gwr sy'n llawn potensial o be ni'n clywed, Ifan? Yn bendant, mae'n grwtyn ifanc wrth gwrs oedd e'n ware 4 diwrnod nôl a mae'n ware nawr ar car arfe nawr heno, felly bydd e'n bwysig iawn i fe gallu gael falle tral arafu bêl Newport lawr gwmynt o phosib a dwi'n edrych mlaen i weld yn mynd, mae'n talent mowr a mae dyfodol disglair dag eis flanau. Dan Fish now with Amino, and I don't think you expected to see Dylan then, were you? Great to see him. His debut on Super Rygbi Cymru. Just a question on Sunny McCabe. I mean, Josh Turnbull's told us he's a man with so much potential. Having to back it up tonight, having played and won for Wales in the 19s against Ireland on Sunday. We picked up a few niggles last weekend, so it's a great opportunity for Sonny. Obviously, he played well for us in the cup competition. We gave him an opportunity then, and he took his opportunity. So tonight, now, is a big test for him. One I know he's relishing, and I'm sure he'll stand up and take the fight to Newport tonight. It's second versus third tonight, and potential for you boys to solidify that home semi-final spot. Is that something that you potentially spoken about? It's massive. Obviously we see how much it means to us to play at the Anne's Park, and if we win tonight, it's in our hands. So if we win tonight, we get to play the home quarter-final, and if we're fortunate enough to win now, we'll get the home semi. So it's a massive game for us tonight, and there's a lot on the line. And one question: Jason Harry's covering 7 tonight. Is that a sign of age, or is he learned out of jackal since I've been away? Well, you know what they say, the older you get, the closer to the scrum you get. So, to be fair, with the injuries you got, we're fortunate to have Jason tonight. There will be
could potentially make a cameo in the back row like he did on Saturday. But, you know, it's great to have some of his experience around these young boys, you know, and to be fair to him, whenever he comes on, he'll do a job for us tonight. And something about these games against Newport, two teams who've been flying high in the league over the last few years. What are you expecting from them? Well, you know, it's going to be a real good game. You know, obviously, I'm excited to see the challenge of the centres. Obviously, Osh and Steph going against Harry and Joe. So I think, you know, that's going to be a big challenge for all boys. And, you know, I think that's what we want to see. Obviously, all these young boys out here expressing themselves, ready to take the next step, hopefully, into professional rugby. Right, go and find some shelter from this wind. There's a bit of a wind trap in this corner. Dan, great to speak to you as always. Diolch yn fawr. Right, mae'n bryd I ni nawr ymuno a'n tîm sylwebu. As ever, there is English language commentary available with Sean Hawley and Dylan Lewis. Just yn atgoffa ni'n fan hyn o'r tro diwetha chwaraeodd y ddau dîm yma gyda gilydd. 19 I 12 y sgôr, felly pwy eitha hi heno. As I said, English language commentary available on yn y Gymraeg. Ifan Phillips sy'n ymuno a Griff McKee. Caerdydd yn erbyn Casnewydd o Barc yr Arfau. A dyma sy'n mae tîm Caerdydd yn edrych 3 newid i'r tîm cartref. Un o'r rheini yn y rheng flaen gyda Ioan Emmanuel yn dod I mewn yn ymuno a Tom Harper a Calyn Rhys wedi sgorio 11 o geisiau yn y tymor yma. Sonny McCabe yn un o'r newidiadau eraill gyda Aled Ward yn y rheng ôl. Ben Fry yn symud o'r blaen asgell dywyll i'r blaen asgell agored. Ac yn yr olwyr, wel, dewisiwch pwy da chi eisiau siarad am. Mae pob un ohonyn nhw yn dalent o fri. I Casnewydd, 6 newid, a cofiwch chi, y 2 newid hwyr wedi dod yn yr olwyr. Harry Ackerman ac Ollie Woodman yw'r unig 2 nath ddim chwarae wythnos dwytha pan nath Casnewydd giro pen y bont I dal I gafel ar y darian her. Y rheng flaen yn gwbl wahanol gyda Rodri Jones, Henry Palmer ac Ollie Drake yn ei chanol hi. A'r Combat Wombat, Hunter Ward yn y rheng ôl. Mae o gyda Kyle Taylor a'r capten, Ben Roach. Caerdydd yn erbyn Casnewydd, mae hi wastad yn gêm i'w chofio, tipyn o hanes rhwng y 2 glwb hanesyddol tu hwnt yma. Dros 150 o flynyddoedd erbyn hyn i'r 2 glwb. Tipyn o hanes, tipyn o elyniaeth rhwng y 2 dîm yma. A Casnewydd, 6 buddigoliaeth yn olynol iddyn nhw. Fy nhw'n gobeithio gwneud hi'n saith a chyrraedd yr un lefel yma Caerdydd ar hyn o bryd arni. Callum Bradbury yn yr ail reng. Fydd o'n ymuno a Josh Skinner sydd yn chwaraewr tu hwnt o fri yn yr ail reng. Wrth I ni baratoi i'r tîm cartref ddod allan yn cael ei harwain allan gan Craig Hood a Caerdydd. Bod hi'n gyfle bychan iawn I ddal fyny a glynebwy. Mae hi dal yn bosib a mi fydd y chwaraewyr yma dal yn credu. A basau curo Casnewydd, pencampwyr presennol y gyngrair, pencampwyr presennol y gwpan, a hefyd yn dal y darian her. Basau buddigoliaeth I Gaerdydd yn deud tipyn heno yma. Tom Bowen yn camu allan ym Mharc yr Arfau, mae wrth I fod yn chwarae yma. Ioan Emmanuel ar fenthyg o Gaerfaddon, nôl yn lliwiau clwb rygbi Caerdydd. Ben Connor yn y canol yn edrych ar ôl ymddygiad y chwaraewyr yma ar y cae. Felly, Caerdydd yn herio Casnewydd. Dim ond 2 wythnos I fynd o Super Rygbi Cymru. Dyma gyfnod pwysig ar tymor. Dyma lle mae'r chwaraewyr y dangos gwerthu halen. Dewi Cross yn ceisio cadw hwnna ar dir y byw, ond allan ar ei phen yn ôl Ben Connor. A Ben Roach yn pwyntio'n syth i'r sgrym. A, wel, cyfle cynnar fel o'n i'n sôn am y 2 rheng flaen. A ni'n cael cipolwg gyda Dylan Lewis yn gynharach ar Rodri Jones, Henry Palmer, Ollie Drake yn gwynebu nhw. Ioan Emmanuel, Alyn Rhys a Tom Harper. Ond mi fydd yr un ar 15 o chwaraewyr. Wel, faint fasau kick gosb yn golygu o fewn munud agoriadol y gêm. Bind. Buckland, is-gapten, Casnewydd gyda'r bel yn ei ddwylo. Gyda tap gwyn, rownd I ben. Ailosod fydd hi. Ymddiheuriadau os glywswch chi unrhyw iaith. There's your mark.
Casnewydd yn hynod o fflat gyda'i olwyr ar hyn o bryd. Yn edrych fel petai hon yn mynd i fod yn gic yn syth. Pan fydd hi'n glanio yn nwylo Morgan Williams neu Carwyn Penny sy'n aros amdani. Agosa i'r sgrym. Crouch. Bind. Set. Wrth i ni dawelu ar gyfer y sgrym hon. Casnewydd sy'n dod ymlaen yn hyrddio nerthol. Ac aeth yna dylanwad Rhodri Jones o'r dreigiau. Buckland. Hanner bylchiad yn cael ei dynnu lawr gan Harry Wild. Y bel yno i Ben Roach. Roach at Ioan Emmanuel. Allan â hi. Westwood yn ei chanol hi. A Westwood unwaith eto yn gofyn amdani. Ward yn ffigio. Penny yn rhoi hi i Skinner. Skinner yn torri nôl yn erbyn graen yr amddiffyn. Dechreuad da i Casnewydd. Tackle rownd. Bron a bod Pigyrne. Callum Bradbury. Penny yn ffigio'n aros tan y foment bwysig i roi'r bel. Mi oedd Ethan Phillips yno. Oli Drake sy'n dathlu ben blwydd hen yma. Yn cario'r bel. Mae o'n hynod ddylanwadol. Gynt yn chwarae yma i Gaerdydd. Bellach yn chwarae yn lliwiau Melin a Di Casnewydd. Cic gosb ar y ffordd yma'n hyn i'r ymwelwyr. Bradbury ar bel syth allan o'i ddwylo. Dim mantais yn ôl y dyfarnwr. Felly cyfre i bwyllo, i feddwl, ac i ystyried mynd am y pwyntiau. Dim oedi, ond mynd am y gornel. Penny yn anelu. Rhyw 10 metr fydd hi. 10 metr o waith. Rhodri Jones yn rhoi'r gorchymyn i Henry Palmer. Ben Roach yn codi uchela. A dyma Casnewydd yn gosod ysgarmau symudol. Caerdydd yn sgrialu i geisio dal yr hyrddiad yn ôl. Ond dyma'r ymwelwyr yn dod rhyw 5 metr allan erbyn hyn. Henry Palmer, Buckland yn aros amdani. Dyfarnwr yn deud wrth Casnewydd yn ytrach Caerdydd i adael i ddod. Y bel yn nwylo. Hunter Ward. Dyma fo yn bwerus yn croesi'r gwyngalch. A cais cyntaf y gêm i Casnewydd. A Hunter Ward, y combat wombat, yn sgorio cais cyntaf o'r gêm. A Casnewydd sy'n cario ymlaen â'i rhediad arbennig nhw ar hyn o bryd o fewn y 5 munud agoriadol yn sgorio unwaith eto. A Caerdydd, fe nhw'n brifo ar ôl y dechreuad gwael. A hyn i gyd, y pwysau, y momentum, popeth wedi dod o gic gyntaf y gêm gan Harry Wild yn mynd allan ar ei phen. Penny digon rhwydd i'r maswr. Ond Hunter Ward gyda'r cais. A dyma ni'n gweld yr ongl yn croesi'r gwyngalch gwaith caled Ethan Phillips i geisio dal y blaen a sgellwr yn ôl. Doedd ddim digon o nerth ganddo fo. Felly Casnewydd 7 o bwyntiau ar y blaen. Shea Foster-Smith. A mae mor brofiadol. 150 o ymddangosiadau i Casnewydd. Dal mor ffyrnig ag erioed. Morgan Williams, unwaith dwywaith, yn dal i fynd ymlaen, yn dal dewi cross i ffwr o'r bel. Di gwneud llwyth o fetre fanne. Y cefnwr cyflym o Gaernarfon. Mi fydd hi'n dafliad yma'n hyn a tro cynta i Gaerdydd fwyd o hi a Calyn Rhys ar bel yn ei ddwylo. Ond ail ddechreuad gwell y tro yma gan Gaerdydd. Allan â hi gan Lloyd i Emmanuel. Emmanuel yn targedu. Penny, brwydro am y bel. Wild yn oedi cyn i rhoi hi i Matty Young. Hanner bylchiad ond yn cael ei dynnu lawr gan Joe Westwood. Mae dal yn o'i Gaerdydd. Tom Harper syth i mewn i dacl Henry Palmer. Emmanuel yn cynnig i hun ond Phillips yn cario. Wild
Darwin Lewis. Oedd yn hynod o dalent cyffroes i dîm Danigen Cymru. Mantais i Gaerdydd. Mati Young ar yr ochr agos, mae'n gofyn am y gic letraws. Mae hi yn opsiwn. Ffrai i Wild. O, dyma na gyfle i Wild. I Rhys, un bas arall. Yn darganfod Mati Young. Mati Young nôl tu mewn i Emmanuel. Steffan Emmanuel yn ffigio. Ond y bas yn darganfod. Ben Ffrai. Cais ardderchog gan y tîm cartref. Caerdydd yn taro nôl. 2 funud ar ôl i'r ymwelwyr sgorio. Caerdydd sy'n yr ail safle ar hyn o bryd yn Super Rygbi Cymru yn llwyddo i sgorio cais. A Ben Ffrai gyda'i 7fed cais o'r tymor. Mae o'n sicr wedi bod yn cael tymor i'w chofio yn lliwiau. Glas Caerdydd gynt yn chwarae i'r dreigiau, ond wrth i ni weld y symudiad y môr coch yn agor i Harry Wild, ac yn y diwedd Ben Ffrai yn llwyddo i reoli'r bêl. Harry Wild yn fan hyn i ddod ar gêm yn gyfartal. Yn gwbl gowrain o'r tŷ, felly 2 flaen a sgellwr yn sgorio ceisiau cyntaf y gêm, a Ben Ffrai gyda honne gynt yn chwarae'r dreigiau, bellach yn chwarae yn y brif ddinas, a dyna'r cais. Mae Ifan Phillips wedi ymuno fi. Ti'n ni methu 2 gais? Lle ti'n ni bod, Wed? O'r diwedd, Gwed. Mae wedi disgwyl fel bod wedi bod 8 munud agoriagol, digon gyffroes, ond na anffodus, o'n i dil bach ar goll, o'n i'n cerdded rownd Parc yr Arfau, so na, diolch beth o'r diwedd i cyrraedd ma, ond na, dechreuad digon gyffroes. Gawn ni gyfle i weld y ceisiau yn ôl yn sicr. A ddechreuad yn glanio yn nwylo Sonny McCabe. Wedi dwy'n hi yn syth gan Hunter Ward, sydd wedi dwy'n y bêl syth o grafangau y blaen a sgellwr ifanc. Ackerman. Dros y bêl, yn dwy'n y bêl. A Steff Emmanuel yn troi hi. Ac ar ôl dechreuad eitha llac gan Gaerdydd, cais ag yna cic gos, bydd ryddhau'r pwysau. Dyma'n union sut Dan Fish wedi obeithio amdano. Dyma ni Ackerman yn cael ei dynnu'r tir a Emmanuel. Y cyfle yma nôl i'w draed. Tu ar cefn, lein hyfryd i Gaerdydd. Cross yn fan hyn, yn ffigio. Oedd yr opsiwn yna i ddadlwytho i Osian Darwin Lewis. Mae dal yn o'i Gaerdydd. Emmanuel, mor gyfrwys gyda'r bas. Ond mae wedi dwy'n. Foster Smith, allan o'r drws cefn i Tom Bowen. Oedd yn meddwl bod o am sgorio cais hawdd tu hwnt. Ond na, y bêl wedi mynd ymlaen. Wnaethon ni sôn o ddechrau'r raglen fe mor ddansierus yw'r cefnwyr Gaerdydd. Ni'n gweld Steffan Emmanuel eto sawl gwaith ni wedi gweld yn ein yn anffodus. Rhai'n gollwn y bêl ar y llawr, ond gwaith da o'r gwt y lein. Dewi Cross yn cario, oedd e bron hanner bylchiad, oedd e methu gael ei ddwylo yn rydd. Ond yna'r ail gymal na yn daclus iawn gan Gaerdydd yn anffodus yn colli'r bêl. Bind. Up we come, boys. Don't step off. Ailosod hi'n fan hyn. Okay? Thank you. Ddau reng flaen yn edrych fel bod nhw wedi drysu. Mae'r frwydr yna yn sicr yn ddiddorol. Ni'n jyst yn gweld Harry Ackerman fo a Steff Emmanuel mynd ben a'i gilydd. Harry Ackerman yn gyn gapten o dîm Danigen Cymru. Steff Emmanuel yn gyd gapten ar dîm Danigen Cymru eleni. Bind. Mae'r safon sy'n gan y chwaraewyr ma'n eithriadol. Steady, keep it there. Ond bendan yn gyda dyfodol disglair. Nathon ni sôn gyda'r profiad na'r datblygiad na sydd wedi bod yn ganol ca. Ond yn anffodus na, goffodd ail gosod y sgrym. Yn gweld Rodri Jones yn treol mynd amdani.
yn ysu fo mas na. Mae'n edrych mlaen i fy nôl ar y ca. Gyda cyfnod hir allan gyda anefiadau. Mae'n gret i weld sy'n bydd e'n mynd ma heno. Faint o ddylanwad mae un chwaraewr yn gallu cael ar y rheng flaen, achos yn amlwg Rodri Jones wedi chwarae ar y lefel ucha. Ydy o'n gallu ysbrydoli neu gwthio'r pac yn ei gyfanrwydd i ennill cicio cos drwy gydol y gêm? Fi'n credu bydd chwaraewr Casnewydd yn edrych ato a gobeithio gallu'r dilyn e. Ni'n gweld e'n mynd nawr am y hyrddiad na'n gobeithio gael kick-os bob yn un. Gallu'r aros yn sgwar. Ond yn fylchio yn ei sgrym yn cymryd dipyn o balchder ac o Casnewydd yn mynd. Waw, arbennig i Morgan Williams, un bas arall. A digon o gyflymder ar yr ystlys bella i Oli Woodman. Y newidiad hwyr i Casnewydd, un ar y chwith. Ar yr esgyll. A dyma'r ymwelwyr yn dod. Rodri Jones yn cario fan hyn, nôl yn y 2 ar 20. Mantais i'r ymwelwyr hefyd. Llinell arbennig. Hunter Ward yn ochr Gami. Yn mynd drosodd am ei ail o'r noson. Casnewydd. 2 gais yn y chwarter awr agoriadol. A'r 2 ohonyn nhw yn dod i Hunter Ward. A chwarae teg. You were given a very clear directive before the game. Oedd o'n edrych screaming and swearing at us. fel bod o arbennig gêm. Swearing. Okay, but it would have been an advantage. Yeah. We played through. Okay. The next time happens, you leave the field. I'll tell them all. Thank you. Right. Time's off anyway. Time's back on. War y teg, mae hwnna'n gais gwych gan Casnewydd. Sgrym yn agos i 2 ar 20 ei hunain. 2-3 bas allan i'r asgell. A mynd o un pen y ca i'r llall. A fa mor amlwg mae'r dyn ma i bod Hunter Ward yn 15 munud agoriadol yma. A war y teg, mae gêm hynod o gyffroes da ni o'n blaen ni. Casnewydd yn gelfydd iawn y tu ôl, yn bylchu'n bert. Ond bydd Gaerdydd wedi bod yn siomedig iawn gyda falle siwt o'n nhw wedi amddiffyn hwnna yn colli'r dacl, yn ffili arafu'r bel lawr, yn gwaith da. Wel, y cefnwr Morgan Williams yn sythu'r lein, yn rhoi'r bel i'r ysgellwr Oli Woodman. Ond unwaith eto yn gelfydd tu ôl a'r bas fer yna ar ongl yn wych gan Hunter Ward. Mae'r cefnogwyr Casnewydd yn bles iawn gyda'r cais yna. Y chwaraewr mwyaf cool ym Mharc yr Arfau, Hunter Ward. A ni'n gweld yr opsiwn yno iddo fo, ond y blaen ysgellwr yn fwy hyderus na neb i daflu'r ffigiad a mynd yr holl ffordd ei hun. Joe Westwood, mi wedi bod yn nghanol pob peth, so wedi bod yn bositif i Casnewydd yn ystod chwarter awr agoriadol y gêm yma. Buckland yn symud hi. Henry Palmer wrth i Casnewydd arafu yn barod i gicio hon lawr y cae. Dros yr yslys. Felly tafiad fydd i cic ardderchog gan Buckland. Mae hwnna'n allanfa gwych gan Casnewydd. Ond ti'n gweld y meddylfryd sydd â nhw yn hytrach na mynd yn syth o'r ail ddechrau, yn rhoi'r giclan yn uchel, yn penderfynu o mosod, tynnu'r bel nôl yn ddwfwn a tra'n mynd ar y tu allan. Ddim yn cael y canlyniad maen nhw moyn, felly ail setlo pethau. A wedyn y mewnwr sy'n brofiadol erbyn hyn yn rhoi'r cic lan at hanner ffordd. Skinner yn llawn drygioni. Oedd yng anghyfreithlon yn tynnu Alun Rhys i lawr i ffwr o'r bel. Wrth i ni weld y sgarmes ymudol yma yn arafu erbyn hyn i Gaerdydd. Sonny McCabe yn arwain y gad. Ymlaen mae hi'n mynd o nôl am y gic gosb. Josh Skinner. Mae o'n wastad yng nghanol pob peth da a bron a bod pob peth drwg i Casnewydd. Mae hyd yn ware ar y ffin na, ynddo e, ar y lein na. Falle tro ni yn mynd yn orwyddu sy'n trio gael y bel na nôl, yn rhoi'r cic-osb i ffwrdd. Ond bydd Casnewydd yn grac iawn gyda unan oherwydd hynny, achos nath nhw allanfa mor dda. Ond ti'n gweld Cardiff y Crisi 4 yn treial falle cwoto ffaith bod e'n taro'r naw, ond yn amlwg iawn yn bwrpasol. A nawr mae cyfle gan Gaerdydd. Straffus. Symud y bel fan hyn
Mae Casnewydd, Ackerman yn ceisio curo i wrthwynebwr. Ben Ffrai yn ei chanol hefyd. Yn edrych fel bethau hwnna wedi mynd mlaen. Tom Bowen yn casglu'r briwsion. Yn symud y bêl, Wild yn aros amdani. Tipyn o wagle tu ôl llinell amddiffynol. Casnewydd, cross ar gic bwt. O, Josh Skinner sydd yno. Yn casglu'r bêl. Ac yn rhoi hi dros yr yslis. O, mae'n gic gos pan daflu'r bêl i ffwrdd. Ie, dim di bod yn 2 funud delfrydol i Josh Skinner. Ie, Josh Skinner wedi colli Bennett Dutch yn rhoi law lan i ymddiheirio, yn gwybod yn iawn be mae'n ei wneud, ond gwaith gwych gan Gaerdydd. Mae'r ddoi dîm ma ar y teg, mae'r meddylfryd na gyda nhw i ware, i trafod y bêl, i treial ymosod o unrhyw bêl, oedd y bas na gan y mewnwr. Wel, Ethan Lloyd yn fflat iawn i dewi cross, roi'r gic bach bwt trwyddo, cadwch Llynau, bydd e ddim o'n gweld hwnna. A nawr, Casnewydd am bwysau. Y lein ar chwal, y 2 lein dwytha i Gaerdydd yn anelu am Sonny McCabe yn y blaen, ond yn neidiwr a'r tafliwr ddim ar yr un donfedd. A chyfle arall i Casnewydd glirio'r bêl. A dos, bron a bod neb yn well na Daf Buckland am roi'r ciciau neu lawr y cae. Mae wedi gwneud llwyth o fetre. Ie, mae'n arf mor bwysig i gael, enwedig fel blaenwyr, pan chi falle dan bwysau, mynd o amddiffyn lein, yn gweld y gic na mynd lan y ca, yn rwydd nôl lan hanner ffordd, 1 cymal, a chi'n gwneud metre di ri lan y ca. Ond ar hyn o bryd mae bach o bembleth yn y lein, a mynd am yr un rwydd nawr. Wild yn aros amdani, Dewi cross, Darwin Lewis ar Garlam. Ffrai yn ffigio, cael ei dynnu lawr gan Henry Palmer. O, ochr gamu hyfryd gan y clo mawr a capten Caerdydd Hyd. Wild yn aros amdani, Emmanuel yn gweld gwagle a'r gic on yn rhoi tipyn o bwysau ar y cefnwr i Casnewydd. Morgan Williams a'r gic o dan bwysau. Ddim yn berffaith, ond mi neithi'r tro i Casnewydd. Ie, neithi'r tro, ond gwaith da iawn. Unwaith eto gan Steffan Emmanuel yn rhoi'r gic bach bwt drwyddo, yn rhoi e dros y top, yn darganfod y gwagle. A wedd ddim lot o opsiwn gan Morgan Williams, ond i bai rhoi gic iddi. Ond gwaith da iawn, mae'n chwaraewr deallus iawn. Mae'n ware gyda llawn eiddfedrwydd. Mae'n gweld na trwy gydol cyfnod y 6 gwlad. Ond mae rhaid na'r i Gaerdydd tro'n manteisio ar y cyfleoedd yma. Mae wedi colli sawl cyfle o'r lein. Mynd am yr opsiwn hawsach i blaen y lein a mynd tuag at y sgarmau symudol. Mantais i Gaerdydd, Wild yn mynd am y gic letraws. Cic chydig bach yn sal, syth i ddwylo. Morgan Williams, a mae'r dyfarnwr yn gofyn. This line that we've got thrown across, so we've gone off the ball, throwing the ball away, and thrown 3 penalties in about 5 minutes. Okay. Discipline improves, otherwise someone leaves the field. Thank you. Y dyfarnwr chydig bach yn hallt yma ne. 3 cic gos, by'n reised yn yr ôl i gilydd, ond hwnna chydig bach yn ddamweiniol, sut ti'n dweud? Wel, ti'n gwybod beth maen nhw'n wneud, falle os chi'n mynd nôl i edrych ar cic-os bo'r lein cynta gyda Josh Skinner yn cymryd y 9 allan, na'n union be nath Gaerdydd taflo nhw'r dydd lan a taflu a gros y lein, a ni'n gweld unwaith eto yn treol taflu a gros y lein i treol cael gwagle na lawr, ond mae'r dyfarnwr yn gweud o hyd mae eisiau cadw'r gwagle na. Tro yma Caerdydd yn gywir, yn darganfod Sonny McCabe, Alun Rhys, gyda 11 o geisiau i'w henw yn barod y tymor yma. Caerdydd yn hyrddion agosach, Ben Ffrai yn dod allan ohoni, yn troi chi, oedd yn cael ei lusgo nôl gan Casnewydd. Serch hynny, cic gos. Yellow card. O, mae'n Gerdyn melyn. O, mae wedi bod yn 20 munud. Wel, mae wedi bod yn 20 munud prysur i Hunter Ward. Sgorio'r cais cyntaf a'r ail gais i Casnewydd. Ond erbyn hyn, 10 munud yn y gell gos bydd o gael hoi. A mae Caerdydd yn edrych fan hyn i fynd nôl i'r lein. Ie, yn syth nôl at y lein. Oedd hi'n teimlo'n touch yn anochel yn wedig ar ôl y sgwrs gyda'r dyfarnwr yn gweud os bydd y cicio cosp arall yn dod. Maen nhw'n pentyru touch yn ormon. Ni'n gweld Hunter Ward allan tynnu ddi mas i'r yslis os oedd e'n treol wneud. Ond oherwydd ni
yn cwmpo'r sgarmes ymudol. A dyma ni 1-1 yn bryn i Casnewydd, a Ben Fry yn dod syth drwy'r canol. A Hunter Ward i Casnewydd wedi sgorio 2. Wel, mae Ben Fry, blaen asgellwr Casnewydd hefyd, wedi sgorio 2. Mae hi'n gêm ddylanwadol i'r blaen asgellwyr. Mae'r dyfarnwr yn cael gair yma hyn. After the try, number 7 throws the ball at a Newport player. Penalty on the halfway line when we restart. Try stands. Y cais yn gywir, ond mi fydd hi'n gic gosb i Casnewydd ar y linell hanner o ganlyniad i'r gwaith ar ôl y cais gael i'w roi. Mae hynny'n siomedig i Gaerdydd. Wild yn methu honne. Ben Fry, wasgwn i bynath o. Ie, ni'n gwaith da gan y blaenwyr, yn adeiladu'r sgarmes ymudol yn dda iawn. Ben Fry yn mynd trwy. A ni'n gweld nath y taflu'r bêl wedyn at y mewnwr fi'n credu gath i ddage. A nawr maen nhw wedi cael eu cosbi. Mae cic osb nawr gan Casnewydd ar hanner ffordd, disgybleth. Ben Fry a Gaerdydd yn gael nhw lawr, a nawr maen nhw'n mynd o un pen y ca i'r ochr arall. A nawr byddwn ni'n tybio goffod amddiffyn sgarmes ymudol maen nhw'n neud. Di 5 metr allan o'r llinell 5. A ni'n gweld Dan Fish. Yn rwystredig iawn falle gyda'i dîmau. Ie, disgybleth y ddau dîm. Wel, disgybleth diddorol. Cicio cwsp diangen yn fwy na dim byd gan naeth dîm ar llall. Casnewydd, nôl yn y ddwy ar hugen. Yn gosod y sgarmes ymudol. Cofiwch chi, 1-1 yn bryn, ond ydy ddim yn edrych felly gyda'r sgarmes ymudol yma. Wrth i'r olwyr daflu, i nerth, i grym, a'i pwysau i mewn i'r sgarmes ymudol. Mae'r bêl dan gesail. Henry Palmer wedi dal hi fyny. Ac unwaith eto, Ben Fry yn ei chanol hi. Ond mi fydd Casnewydd yn siomedig gyda honna. Mi oedd hi'n gyfle, mi oedd hi'n symud ymlaen. Ond yn y bôn, Caerdydd yn cael y goruchafiaeth o'r frwydr honna. O, mae rai canmol Casnewydd, cofio, maen nhw wedi mynd rhyw 7-8 metr gyda sgarmes ymudol na trwy'r blaenwyr, gyda 1-1 yn bring wrth gwrs. Alle bach mwy o bwyll oedd eisiau gan Henry Palmer, ond o beth nath Gaerdydd digon. Morgan Williams yn rhedeg ar draws y cae. Yn cwrdd y Steff Emmanuel. Rodri Jones fan hyn yn cael ei lorio gan Sonny McKay. Buckland yn mynd nôl tuag at yr ochr bella. Joe Westwood yn cario y draig ifanc. Penny oedi cyn i rhoi hi i'r eilydd cynnar Noah Morgan. Dath ymlaen i'r cae yn lle Ollie Woodman, felly digon o broblemau a chrafu pen i Ty Morris ar yr esgyll. Y gyfle fan ei Casnewydd mantais yn fan hyn. Buckland i Penny. Penny ar gic bot yn adlamu i Tom Bowen. O! Yn ceisio dadlwytho hi. Harry Wild sydd yno. I gasglu'r bêl. Number 3, offside. Cam sefyll, Tom Harper, mydd y dyfarnwr. Number 3 coming through the ruck, offside, playing the 9. 1-1 yn bryn i fan, fysa ti'n mynd am y pwyntiau fan hyn? Wel, byddwn ni'n tybio, byddwn ni'n tybio mynd am y pwyntiau byddwn nhw'n wneud, jyst i dod lawr ar cloc na, ni'n gweld 6 munud, jyst o dan 6 munud ar y Cardiff felen ar ôl 8 munud arall gyda'r gic ma, a wedyn yr ail ddechrau, a ddim lot arall yn hwy aros wedyn, tan bod Hunter Ward yn dod nôl ar y ca, a nôl lan i 15-1. Ond mae Gaerdydd di roi na'n dan bwysau o'r cais yn taflu'r bêl, disgybleth. A wedyn, disgybleth to yn ganol ca. Felly mae'n bwysig iawn maen nhw'n tacluso hynny lan. Penny yn gywir, triphwynt arall i'r mewnwr. 7 pwynt iddo fo. Casnewydd 5 pwynt ar y blaen, felly mewn gêm gystadleuol
ar ôl 25 munud. Y cyfle fan hyn felly, i ni fynd at Lawrence gyda cwmni. Kerry, if I could just grab a quick word. It really is end-to-end step for the Arms Pack tonight. What have you made of the opening quarter? Yeah, I think it's a real battle out there. I think, from our point of view, I think we're trying to squeeze them a bit at set piece. Obviously a little bit disappointed to give a couple of penalties away then, which led to that one in the corner. But yeah, it's entertaining stuff. And the card as well. I mean, it's known officially as Hunter Ward. Combat Wombat is what we're used to. How big of a loss given the performance he'd had up to that point? Yeah, look, I think he took one a bit for the team there, really. Obviously, he was breaking off, so I think he wanted to solve them all rather than let them go over. So, yeah, I think, he may be a little bit unlucky in there, but he's playing extremely well. Kerry, thanks for your time. Diolch yn fawr. Thanks. Yep. Kerry Jones yn dweud falle bod Hunter Ward chydig yn anffodus i cael y gerdyn melyn yna. Cofiwch chi, oedd hi'n drosedd ar ôl trosedd ar ôl trosedd i'r ymwelwyr. Y bel yn an i Gaerdydd, Emmanuel, a'r bel ni ddwylo. Ben Fry! Ben yn mynd am yn ôl gan Harry Ackerman. Tackle enfawr gan y canolwr. Fry allan o'r drws cefn. Chyndu angen, ond mae'n gigos. Mae'n deimlad darbu yma'n does. Yn bendant, na beth mae'n gweld. Y frwydr corfforol na Harry Ackerman yn erbyn Ben Fry. Mi sôn o dechrau'r raglen fan mor gorfforol yw Harry Ackerman yn enwedig yn amddiffynol, a wnaethon ni weld tystiolaeth o hynny. 12 yn erbyn rhif 7, a'n cygwn i weld unwaith eto, o'r dechneg yn berffeth. Cymryd yn isiel, gael i drod yn agos i Ben Fry, a'n hyrddiog e am nôl. Sa'n gael i by Ben Fry mae'n gweld hwnna to. I'r blaen, i Fry, allan â hi i Wild. Wild yn aros, cyn rhoi hi i cross. Ond mae Caerdydd yn gweud patrymau ddiddorol. Ond yn y diwedd, colli'r bel yw'r hanes a Shea Foster Smith sy'n dod nôl gyda hi. Y dacl gan Aled Ward. Buckland yn bwyllog. Aros amdani, cic, fydd hi, Matty Young yn aros am y bel yn y cefn. Tom Bowen ar Garlam i gynorthwyo y cefnwr. Matty Young a'i draed Dyreidus yn curo. Skinner. Phillips allan. Teg at Tom Bowen, mor gyflym ar ei draed, a dyma gyfle i Gaerdydd ymosod yn torri nôl i ffwrdd o'r yslys bella o Darwin Lewis. A rhyw 2 funud i fynd ar y gerdyn melyn, a Casnewydd yn cael y goruchafiaeth o'r 10 munud hon. Ie, mae'r ardal dacl wedi bod bach o broblem, falle i Gaerdydd yn mynd dros y llinell fantes na. Yn credu gwaith da iawn gan Rodri Jones a dwy'n y bel. Mae'n cyfle i Gaerdydd i ailgylchu yn gyflym. A mynd ar y tu allan. Ben Fry yn torri drwy'r bwlch unwaith yn rhagor. Mae o wedi bod yn nghanol bob peth i Gaerdydd. Hyd yn hyn Emmanuel i Wild, Wild i Young. Young i Basarach Tom Bowen. Y cyflymder gan yr asgellwr o fri. Am o'r ffeniad gan Tom Bowen. Sy'n wastad yn llwyddo i greu tipyn o argraff ym Mharc yr Arfau. Seren i'r dyfodol. Ac yn sgorio trydydd cais o'r gêm i Gaerdydd. Yn dod â nhw'n gyfartal. Foment gath e'r bel, o ti'n disgwyl bydde fe'n gorffen y cais na. Unwaith eto, Steffan Emmanuel yn mynd yn fflat i'r lein. Bas gan Harry Wild. A foment gath Tom Bowen y bel na. A dde dal i draed y twtch. A nath hwnna i gorfodi i Buckland, just i dal tyma bach. A nath e roi'r gwagle ar y tu allan. A sy'n eisiau ail gwahoddiad ar y crwtyn ifanc yma. Os chi'n roi'r tu allan iddo, mae'n mynd i gymryd e. A oedd hi'n gais gwych gan Gaerdydd. Gic yma i Wild. Ddim yn gic i'w chofio. Mae'n gêm gyfartal.
Tom Bowen, mae'n gorffen ceisiau yn anhygoel am chwaraewr ifanc, bod honne mond yn symudiad bychan. Mae'n gwneud gymaint o wahaniaeth. Mae'n gret i weld yr hyder sydd gydag e. Bob tro mae'n gael y bêl, mae'n edrych i ymosod, mae'n rhoi cyflymdra ar y bêl na. Bob cyfle mae'n gael yn mynd ar y tu allan, a mae fe'n arf hynod o bwysig i Gaerdydd. Bach o bwysau. A'r Wild yn dod. Edrych fel petai ambell un o'r ail ddechreuad. Di dod gan Casnewydd yn mynd sydd. Teg at Sonny McCabe falle'n ceisio targedu y chwaraewr ifanc. Ond hyd yma yn sefyll fyny i'r frwydr. Dyma fo yng nghanol y lein. Dim ond 19 mlwydd oed. Cael ei dipyn o flas ar Super Rygbi Cymru eleni. Dyma Casnewydd yn dod dros y linell fantais. Pêl sydyn yma'n hyn. Gyda Henry Palmer yn cario'r bêl. Callum Bradbury. Skinner yn aros amdani. Tom Harp yn dod drwy ganol honne. Joe Westwood. Yn cael i dynnu'r tir. Penny yn ffigio mynd amdani. Morgan Williams yno. Ben Roach yn helpu i glirio. Ochr i ochr. Mae Casnewydd yn mynd. Ond modfedd ar ôl modfedd am yn ôl. Angen newid hi a Penny yn gollwng y bêl ar ôl amynedd gan yr ymwelwyr. Camgymeriad yn golygu bod Caerdydd gyda'r meddiant. Young i Darwin Lewis. Darwin Lewis i Tom Bowen yn ceisio i dal hi o tu ôl i gefn. Felly sgrym neu lein, sgrym fydd hi i Casnewydd. Reit o'n blaen yn ni. Set amddiffynol da iawn gan y tîm cartre. Yn aros yn gysylltiedig yn amddiffynol, yn rhoi pwysau ar Casnewydd. A ddim yn cwrso yn ormodol. Jyst yn mynd o un pen y ca i'r llall. A wedyn ar y foment yn treol gorfodi'r camgymeriad na, a fe ddath e. A mae'n gret i weld Gaerdydd yn treol ymosod o'r gael gafel yn y meddiant na, yn treol mynd ar y tu allan, ond camgymeriad yn anffodus yn rhoi'r cyfle nawr yn syth nôl i Casnewydd. Right, so every first scrum we've had to reset. Okay, it can't take us 1 or 2 scrums every time to get it right. Okay, the second and third scrums are normally pretty good. We get ball in, ball out, or we get to a contest. Okay, maintain our weight on bind, and we only come together on set. Happy? Yep. There's your mark. Tipyn i ddeud gan y dyfarnwr Ben Connet sy'n ceisio deud y drefn i'r ddau reng flaen, ond mae'r antur a'r chwarae gemau meddyliol yn rhan o natur boes y reng flaen. Blwmp ac yn blaen gan y dyfarnwr. Mae eisiau bod mwy glenigol, bod mwy cywir. A nawr na'r canlyniad. Gary Emmanuel sydd wedi cael ei gosbi yn mynd lawr, tynnu'r sgrym i lawr. A nawr mae wedi cael ei cosbi amdani. A'r cyfle i Casnewydd i plannu'r bêl yma yn y 2 ar 20. Oedd hi'n gic sal yn geri. Twtch yn fyr o'r 2 ar 20 na. Gyda'r maswr di gobeithio gallu cael mwy o'r gic na. O'n i'n gweld Penelli na yn mynd syth i'r llawr yn peintio'r pictiwr na i'r dyfarnwr Dani Drwyne. Oedd ddim opsiwn gan e. Un agosbi Emmanuel. Allan o hi o'r lein. Westwood i Penny. Penny yn colli gafel ar y bêl. Ackerman yn casglu. Ackerman yn mynd am yn ôl. Yn nerthol gan Darwin Lewis. Y frwydr ffrwydrol ne. Rhwng y ddau bartneriaeth yn y canol. Unwaith eto. Yn denu dŵr i'r danedd. Rodri Jones fan hyn yn troelli. Yn dal i fynd. Casnewydd. Nôl yn ei hanner hun. Mi ath y bêl ymlaen. Dim mantais felly. Unwaith eto gwaith amddiffynol da iawn gan Gaerdydd o'r lein. Steffan Emmanuel yn darllen y chwarae yn wych.
A wedyn i bartner hen ganol ca, Osian Darwin Lewis yn rhoi pwysau ar Harry Ackman yn ennill y gwrthdrawiad na. Con ni weld unwaith eto Harry Ackman gael ei hyrddio am nôl a gwaith gwych gan y ddoi ganolor Steffan Emmanuel a Osian Darwin Lewis. Ond sgrym na'r yn ganol ca i Casnewydd. Bydd ni'n tybio fod Casnewydd yn teimlo fel bod nhw gyda'r goruchafiaeth nawr yn yr agwedd ma, yn y sgrym ma. Maen nhw wedi edrych yn weddol gryf. Trwy a gwasgu falle kick-osp nawr allan o'r sgrym hyn. Keep it there. Dyma'r hyrddiad yn dod unwaith eto gan yr ymwelwyr yn cadw'r bêl yn y sgrym, yn y bôn, y dyfarnwr yn rhoi hi. Emmanuel fel fflach yn rhoi pwysau ar Morgan Williams. Dim mantais. Cyfle arall i roi'r bêl yn ddofn yn nwy ar hugen Caerdydd, neu bosib mynd am bwyntiau. O, triffwyd dwi'n ni. 5 munud i fynd ar y cloc. O, gwaith da iawn gan blaenwyr Casnewydd. Fi'n siŵr ddaw Rodri Jones byddai'n cymryd y clod. Cadw'r sgrym yn y sgwar. Con i weld nhw fan hyn unwaith eto. Osgor corff yn wych. Yn trosglwyddo'r pwysau na tu ôl o'r 5 ôl mlaen i'r 5 blan. Yn ennill y kick-osp, a mae hwn wedi bod yn arf i Casnewydd trwy gydol yr hanner cynta yma. Penny, so wedi bod yn reit gywrain o'r tŷ eleni. 3 allan o 3 hen yma. Gnewch hynny'n 4 allan o 4. Casnewydd 20, Caerdydd 17. A rhyw 4 munud i fynd o'r hanner gynta. A honna'n dod. Bosib dylanwad Rodri Jones. I lys enw o. Buwch. Un bach da ti'n meddwl? Wel, dwi'n dueddol o gael o fe'n llo i fod yn oll. Mae'n gret weld Rodri Jones nôl ar y ca ar ôl cyfnod mas gyda anafiadau. Mae'n disgwyl fel bod e'n mwynhau'r agwedd nawr gêm nawr i'w sgrym i fara menni ne. A mae hwnna'n beth positif yn yr hanner cynta yma. Buckland a hi allan i Penny. Penny yn anelu am yr yslys, a mae dal ar dir y byw. Young i Ffrai. Llinell amddiffynol. Casnewydd yn drefnus i roi pwysau ar Caerdydd. Mae'n efantais. Serch hynny i Casnewydd. I Gaerdydd yn hytrach. Ackerman yn cam sefyll. Ffrai unwaith eto. Yng nghanol y miri. Wild. Y bas yn hepgor Sonny McCabe. Bowen. Oedd yn o'n ars amdani. Dyfarnwr yn dod nôl am kick-off, mae'n rhaid. Always advancing and puts pressure on the player with the ball. Casnewydd yn rhoi ciciau cwrs yn ddofn yn ei hanner ei hun. Dwi'n gwybod faint o fantais oedd honne i Gaerdydd i chwarae hi mor bell yn ôl yn ei hanner ei hun. Serch hynny. Maen nhw'n ôl ar y marc. Metr tu allan i ddwy ar hugen yr ymwelwyr. A Caerdydd yn anelu am y gornel. Yn gobeithio selio pwynt bonws yn yr hanner gynta. 3 chai sydd yn hyn, 2 yn dod i Ben Ffrai, a'r llall yn dod i'r asgellwr o fri, Tom Bowen. A basa hynny yn sicr yn dod a Gwyn i wyneb prif hyfforddwr Caerdydd Dan Fish. Rhys ar bêl i fwyd o'r lein tuag at y cefn yn drefnus yn gywir. Y dyfarnwr yn hapus gyda gwaith Casnewydd i ddymchwel honne. Felly dyma hi'n dod, Emmanuel i Wild. Wild yn ceisio hepgor un, ond mae'n rhydd. Morgan Williams, ras yn fan hyn rhwng Williams a Matty Young. Williams sy'n edrych fel petai y cyflym ar hyn o bryd, ond mae Young yn dod. O Williams sy'n mynd i fynd yr holl ffordd. Wedi gollwng hi yn ôl y dyfarnwr. Anghrediniaeth gan y chwaraewyr. Goeliwch chi fyth bod o wedi gollwng honne dros y gwyngalch. Y pwysau gan Matty Young yn ddigon i orfodi
y camgymeriad gan Morgan Williams. O, tor calon. There's your mark. Wrth i ni weld y bêl yn There's your mark. Same again, consistent on the hip. llithro allan o ddwylo Morgan Williams. Gwaith anhygoel gan Matty Young i gyrraedd yn oedd hi'n edrych fel bod Morgan Williams gyda'r fetr ychwanegol yna ar y cefnwr ifanc. Cym dy Wynt, Matty a Morgan. Boing! 5 eiliad i fynd y cloc yn goch erbyn hyn. Y Caerdydd yn edrych o'i orffen hon. Bêl yn rhydd. Onside. Onside. 8. Onside. Onside. Casnewydd wedi dwy'n i nôl. Joe Westwood yn cario yn nerthol. Y tackle gan Sonny McCabe. Mae hi dal yno. Rodri Jones tro ma. Y tackle gan Harper. Skinner yn aros amdani. Skinner mor nerthol. Bob tro gyda'r bêl yn ei ddwylo. Cymal ar ôl chymal. No hands. Daw Casnewydd. Palmer mewn i'r dacl. Ond eto Casnewydd yn ceisio defnyddio i grym a'i cryfder i groesi y linell fantes. Penny yn gweld cyfle. O, Penny yn oedi cyn rhoi hi. Ackerman, o, ymestyn. O, mae hi wedi'w dal. O, dros y gwyn galchodd Ackerman. Yn edrych fel bod o'n mynd i sgorio 2 gyfle euraidd yn diflannu o fewn munud i Casnewydd am ddiweddglo anhygoel i'r hanner gynta yma ym Mharc yr Arfau. 2 gais i Casnewydd yn dod i Hunter Ward, y blaen asgellwr Ben Fry, blaen asgellwr Caerdydd, gyda 2 i fwy hun, a Tom Bowen yn llall, ond 3 cais Caerdydd. Casnewydd sy'n ar y blaen, diolch i sgiliau Carwyn Penny i ffwrdd o'r tŷ. Mae'r darbi hon bob tro yn gêm anhygoel am hanner arbennig. Da ni wedi gael rhwng y ddau yma unwaith eto. Ond goeliwch chi fyth, mae yna 40 munud arall dal i ddod. Y sgôr ar yr egwyl, Caerdydd 17, Casnewydd 20. Wel, boes bach, am gêm ddarbi, mae'n tymlo Dylan Lewis fel gêm ddarbi traddodiadol. Mae'n clasur o hanner, yn dwi? Mae'n clasur o hanner, ie, ond llawer y problemau gyda disgyblaeth, ond mae sgarmes symudol yn dda i Caerdydd a scrum yn dda i Casnewydd, ond mae'n siŵr bydd llawer y negeseuon o pethau i gweithio yn amser. Dyna be ni'n cyfeirio i. Mae'r ciciau cosf yn cael ei ildio, achos mae'n gymaint o angerdd gan y 2 dîm, mae gymaint o bwrpas yn ymosodol fyd. Ond bendant, oedd y 2 dîm mas ar dan yn cael ceisiau cynnar iawn i'r gêm, a mae wedi bod yn gêm, fel nes i sôn, mae wedi bod yn tipyn o gêm ddarbi, mae wedi bod yn gêm gwrfforol iawn. Ond falle'r ochr disgrybedig na sydd wedi gadael falle'r 2 dîm lawr. Mae Cardiff Felen wedi bod, a hefyd galla Ben Fry yr ôl sgôr o'r cais na mynd ar y blaen yn rhoi cic cosb i ffwrdd a rhoi'r cyfle yn syth nôl i Casnewydd. Reit, wel ewn ni'n ôl deg ar cipolwg ar y cais cyntaf yma. O'n i'n gweld i'n anodd cymryd anal yn y 10 munud cyntaf. Cais cyntaf yn dod i Hunter Ward, neu'r combat wombat Dylan Lewis. Y nickname gorau ti wedi clywed yn rygbi? Ie, sa'i byth wedi clywed un fel hwnna. Nickname real dda, ie, i bod yn deg i fe. A mae'n chwaraewr go dda fyd. Ie, war y teg Casnewydd, ddathon nhw trwy'r cymalau, pwyll oddi yn yr cyfnodau cynnar na, mynd trwy'r cymalau, ailgylchu'r bêl, yn aros ar y drod flaen, yn rhoi Gaerdydd ar y drod ôl, a wir Gaerdydd yn methu arafu'r ardal dacl yna lawr, a gwaith da iawn gan Hunter Ward i mynd dros yr llinell am y cais cyntaf gêm. Ond wedyn Ben Fry yn taro nôl yn syth, a Caerdydd felly yn dechrau'r gêm yma fel orffennon nhw'r gêm diwetha. Anodd i stopio yn dyn nhw pan tempo ni chwarae fel hyn. Ie, yn benna, mae Gaerdydd war y teg, pan maen nhw ar y drod flan, oedd hwn yn debyg iawn i falle be welon ni yn erbyn llan ymddyfru, o'n nhw'n trafod y bêl, o'n nhw'n cadw'r bêl na'n fyw, a pan maen nhw ar y drod flan na, maen nhw'n cadw'r momentum, nath Harry Wilde yn wych fan hyn i droi'r gornel na, a roi'r
y bel na'r bas i'r bachwr, oedd hi'n bas da iawn. Bach o lwc olle ar y foment dyngedfynol fyna, ond Ben Fry yn taro nôl yn syth i Gaerdydd. Ie, ond wedyn oedd Casnewydd syth nôl mewn iddi, 2 gais i Hentywod, a fe'n ffindio'r bwlch yn berffaith. Dylan. Ie, dath e o'r sgrym, oedd y sgrym yn gadarn iawn yn rhoi'r platfform i'r olwyr i trafod y bel a mynd ar y tu allan wedyn, a oedd yn ongl wych gan y blaen ysgellwr yn taro, oedd y maswr yn gwahodd ar y bel na, a nath e taro'r lein am berffaith. A war y teg, nath e'n wedi tipyn o waith ag e'n neud, a nath e'n wych i orffen y gais na. Ti'n siarad am Harry a Hunt, a mae battle dda rhwng y dau yn wedyn y bryd nhw. Wedi cael big impact ar y gêm y dau nhw, so mae'n dda. Mae hefyd yn frwydr o'n Hentywod a Ben Fry, wel pwy sy'n gallu sgorio nifer fwy o geisiau, achos mi gath Ben Fry i ail, y dreulio ni adeg cyn y gêm yn sôn am yr olwyr, oedd yn amlwg mae'n fach o ganmoliaeth fyd. O, yn bendant, mae'r teg, mae wedi bod, mae wedi bod yn bob man yn yr hanner cynta na, ond wnaethon ni weld, oedd yna bach yn wallus gyda fyna ar ôl sgoro'r cais yn amlwg iawn y mosiwn, falle yn cael y gorau ohono ar ôl yn y derby yn sgoro'r cais o'r sgarmes mida yn rhoi'r kick-off i ffwrdd. Felly bydd yn siomedig iawn gyda un oherwydd yn ni, achos mae fe yn chwaraewr deallus iawn, a mae wedi bod yn gorfforol iawn, a mae wedi rhoi Gaerdydd ar y drod flan na. A wedyn y cais ola yn dod i Tom Bowen mas ar yr asgell, a dwi'n meddwl Dylan oedd Steffan Manuel yn allweddol yn yr un yma, fel sonio ni cyn y gêm. Ni siarad llawer amdano yr olwyr Caerdydd a Casnewydd cyn y gêm, ond ni wedi gweld llawer o hyn o Tom Bowen tymor hyn. So, fi ddim wedi cael llawer o pel yn y hanner cyntaf, ond mae'n neis i gweld ar y pel, a mae'n edrych yn progres iawn. Ie, oedd ddim hawl ag e gorffen y cais na. Mae Buckley'n dod y gros, a bydde ti'n disgwyl bydde fe wedi gallu'r atal ond mae fe jyst yn atal i drade twtch sydd yn gorfodi'r mewnwr wedyn i gallu dal i drade, a sy'n rhoi'r cyfle na i fynd ar y tu allan, a mae'r cyflymdra sydd gyda Tom Bowen. Mae'n wych, a mae'n gret i wylio i hyd yn oed i boes yr rengmlaen. Mae'n gret i wylio am fyw, mae'n edrych yn gyflymach yn fyw pan chi yma, ond wedyn, sôn am gyflymder, o'n i'n meddwl bod Casnewydd mewn fan hyn yn rhedeg hyd y cae. Morgan Williams, wel, cymerwch cipolwg ar hwn, achos ddim yn gwybod os ych chi actually ar eich ffordd lawr ar y pryd. Nath e'r waith caled i gyd, ac ar y munud ola, yn gollwng y bel ymlaen. Ie, fi gen i ma dyla fi, ni'n colli rhan fwy o bethau, cerdded lan at y blwch sylwebu, ond Morgan Williams yn darllen y chwarae, a falle fi'n siŵr bydde fe'n falle siomedig bod e heb gorffen y cais na, achos mae'r profiad na gyda gen 7 bob ochr, gwaglet i flaen o bydde fe wedi gobeithio allan benni o'n gwaith amddiffynol gwych gyda Gaerdydd. Fi'n meddwl, hwnna'n stori y hanner cyntaf, roedd llawer o passes wael a llinell Caerdydd, roedd e ddim yn really functioning, so bydd e'n bwysig nawr, bydd y neges fi'n meddwl Caerdydd yw just calm it down a bit, pwysig i cael y llinellau yn iawn a just passes and just o blaen y pawb a just calm everything down. Digon o geisiau, digon o gamgymeriadau fyd gan y ddau dîm. Ond dyna ni am y tro o'r gêm yma, dwi'n siŵr bod digon fwy ddod yn y 20 munud nesaf. Ond os chi'n gweld eisiau rygbi ryngwladol, wel, peidiwch y phoeni, achos mae'r ei ffordd nôl ar S4C. I chybwyntiau o bob gêm Cymru i ddod ar S4C trwy gydol y bencampwriaeth, a mae'r cyfan yn dechrau ar yr 11 o Ebrill. Cymru yn erbyn yr Alban, y gêm honno yn fyw o Stadiwm y Principality. A mae penwythnos prysur o rygbi gyda ni yma ar S4C. 2 gêm holl bwysig i Gaerdydd a'r gweilch. Ennill yn y cwpan her, a maen nhw drwyddo i'r cwarteri yr wythnos yn ganlynol. Y ddau dîm o Gymru oedd i cartre wrth gwrs. Mi fydd i chybwyntiau Super Rygbi Cymru. I chybwyntiau'r penwythnos i gael i chi nos Fawrth am 10 o'r gloch. Mi fyddwn ni yn rodni parade wythnos nesaf i Casnewydd, groesawu Pontypool. So ni'n gwybod to lle fyddwn ni ar wythnos ganlynol. Ni'n aros i weld pwy fydd yn herio gilydd yn y gêm ail gyfle.
A mi fydd y rownd go gynderfynol i chi yn fyw ar S4C ar y 5 ar 20 o fis Ebrill. Felly mae diwyddgol cyffroes i'r tymor o'n blaenau. Dyma sut oedd y tabl yn edrych yn mewn i'r gêm yma. Glynebwy maen nhw wedi bod yn arwain y gyngrair mwy na lai yn dyn nhw ifan trwy gydol y tymor. Ond wrth gwrs y ddau dîm yma hyn o'r rhediadau gwych. Yn ni'n gallu gweud bod un yn nhw'n ffefrynnau hyd yn hyn, fel ti'n gweld i mynd? Ie, fi yn credu mae Glynebwy war y teg. Maen nhw wedi reoli'r gyngrair a reoli'r tymor. Dim ond yn colli 3 gêm eleni a i fi'n credu mai nhw yw'r ffefrynnau, ond cofiwch chi, y ffordd mae Caerdydd a Casnewydd yn ware ar eu diwrnod nhw, gallen nhw feiddi unrhyw un, ond nawr y teg i Glynebwy, maen nhw wedi bod yn glinigol iawn trwy gydol y tymor. A cofiwch, mae'r 6 ucha yn mynd yn syth i rowndiau terfynol, ar ôl na gêm enfawr y mae Colwyn ddydd Sadwrn. Dwylo da Dion Jones yn rhoi Sam Jones i fewn wrth i Rygbi Gogledd Cymru giro Cwins Caerfyrddin i gymryd y 6 safle am y tro ifan. Ond ti wedi gweld lot o Cwins Caerfyrddin yn chwarae fyd. Mae'n beth da yn dweud bod yna frwydr nawr, nid jyst ar frig y tabl, ond yng nghanol y tabl fyd. Ie, mae canran uchaf o'r gyngrair. Mae'n hynod gystadleuol. Mae unrhyw tîm ar ei ddiwrnod nhw'n gallu'r dal falle tîm yn cysgu, a fi'n credu na beth yw prif pwynt y gyngrair yma yw trael wneud mor gystadleuol a phosib. Mae lot o chwaraewyr ifanc yn cael cyfle i ware a datblygu, a na beth yw yn amlwg prif pwrpas y gystadleuaeth yma. Mae fe'n gret i weld faint mor gystadleuol yw'r gyngrair hyn hyn. Right, wel ni wedi wrth gwrs cyrraedd mis Ebrill erbyn hyn, felly mae'n golygu mae'n bryd i ni cymryd cipolwg ar ceisiau gorau mis Mawrth. Chris Williams, Bynel. Taflu popeth nawr yn ymosodol. Corey Lewis, oedd o'n anfwriadol, gwydwch. Wilkins yr eilydd sy'n mas yna. Fe'n penderfynu cico yr eistedd lan yn berffaith i Macaulay Rowley. Dyfarnwr bron a roi'r cic gost. Colli John yn y drwan. Dadlwydiad anhygoel. Dewiniaeth. Tommy Lewis. David Thursky, hwnna wedi troi'r bêl drosto. O, os na wbeth i gael y bêl mewn llydan. Williams ar bas i Dion Jones. Penderfynu cicio. Oedd fe'n gallu casglu. Mas o'r drws gem. Hi Sam Jones. Ethan Lloyd. Hawl i gan Gaerdydd i Chwaraeon wrth gwrs efo'r blaenoriaeth mor iachus ar y sgorfwr. Matty Young yn camu nôl tu fewn a Young. Mewn erwa o le. Cross tu allan efo cross ysgen o'r cyflymder. Nag oes Young yn llygadu hat-trick. Cadw'n fyw. Osian Darwin Lewis. Yn sletio, yn sgorio. Ail gais yn syth o'r ail gychwyn. Dwi'n meddwl falle mae dyma'r pleidiau agosa ni wedi cael ar Super Rygbi Cymru. Sgwlwch ar y canlyniad yna. Rygbi Gogledd Cymru yn mynd â hi o 1 canran yn y diwedd. Bynneud i o'r ymgeiswyr, Dylan, be oedd dy hoff gais di? Wel, bydd yn siŵr bydd pob cais ar highlight reel pob chwaraewr yna, ond some sgiliau unbelievable gwych. RGC, edrych yn dda, llan am dyfru iddo. Wel, fi'n credu mae pen y bont falle'n teimlo'n bach yn anlwcus yn wedi gyda'r gic letraws nag yn y bachwr, ond war y teg cais gwych gyda RGC. Fyddech chi'n rhoi falle mwy o geisiau rhang flaen mewn os ych chi'n rhan o'r panel, ond nôl at yr ail hanner, ni newydd gweld Casnewydd yn dod mas yn edrych llawn pwrpas, llawn bwriad. Be fydde'r negeseuon wedi bod yn y stafell newydd na, Dylan? Ie, bydd e'n discipline bydd y neges mwyaf fi'n meddwl am y dau tîm. So just mynd allan nawr a just discipline, Ie, Casnewydd yn barod i fynd. A falle, chymod, mae'r ddau dîm, dyn nhw ddim moyn edrych nôl ar yr hanner cynta yna, ambell i turnover, ambell i gamgymeriad a meddwl maen nhw'n mynd i fod yn gostus. Ti ddim yn meddwl bod mynd i fod lot yn y gêm a'r edrych ar y sgorfwr? Na, mae'n mynd i fod yn gêm hynod o dyn a enwedig falle Casnewydd, nhw wedi gadael cwpl o geisiau mas ar y can a enwedig ar ddiwedd y hanner naw y cyfle gyda nhw i sgoro, ond
fi'n credu yn debyg iawn i be wedodd Dil i fi cywirdeb sy'n mynd i fod yn bwysig i'r ddoi dîm yma. Chi'n gwybod y ffordd nawr? Nôl i'r pwynt sylwebu? Just about, Right, yeah, brysio yeah. chi. Sylwebau Saesneg, English language commentary available with Dylan Lewis and Sean Hawley, Ifan Phillips, sy ar ei ffordd, gobeithio, i ymuno a Griff McKee. Ie, gobeithio wir, fydd hi'n unig yma ben fy hun am 5 munud arall. Gobeithio fydd Ifan yn cyrraedd yma mewn un darn. Yr ail hanner i ddod felly. Casnewydd ar y blaen yn erbyn Caerdydd. A'r tîm cartra wedi ennill 7 gêm yn olynol. Yr ymwelwyr wedi ennill 6 gêm yn olynol. Felly, tipyn yn y fantol i'r ddau dîm. Mae gen Gosb yn syth a tebyg iawn i'r hanner gyntaf. Y disgybleth fydd yn chwarae rhan fawr o pwy sydd yn ennill y gêm. Oh, come on, we'll go. We'll play. Oh, wild. Oh, na chi gic. Gan y mewnwr. Llwyddo i'w rhoi hi yn y 2 ar 20. Wrth i ni weld y gic gos. Foster Smith oedd hon yn edrych yn ddamweiniol. Edrych fel petai Sonny McCabe yn fan hyn yn hercian i ffwrdd o'r cae wedi ynafu. Siom i'r blaen esgellwr 2 ar 20 oed. Mi fydd angen newid yn fan hyn. I Gaerdydd wrth i ni ddisgwyl i weld pwy sy'n dod allan. Tyrion Bowen sy'n dod i'r cae. Wedi chwarae 4 o weithiau i Gaerdydd. Lenny yn ei dymor cyntaf o yn lliwiau tîm y brifddinas. I'r cefn. Ond unwaith eto, y bel allan o ddwylo. Aled Ward oedd yn disgwyl amdani yn y cefn. Felly fan hyn, Casnewydd yn gosod y sylfaen. Cyn edrych i sgipo hi lawr y cae. Young yn casglu'r bel. Ceisio darganfod rhyw fath o fwlch. Emmanuel, rhedeg allan o opsiynau braidd i'r canolwr. Sythu oedd ei hanes i'n y diwedd. Ffrai. Mewn i'r dacl gan Henry Palmer. Tom Bowen. O, a dyma fo yn gweld gwagle. Y fflachiad gan yr asgellwr o fri. Y dacl yn dod yn y diwedd gan Daf Buckland. Ond dyna'r drygioni sy'n gan Tom Bowen. Wild gyda'r gic bwt yn adlamu i Morgan Williams yn gorfod cario'r bel nôl dros i linell gais i hun ac yn farw. Felly, sgrym ar y linell 5 metr i Gaerdydd. Ond Bowen. Wel, da ni'n ei weld o'n gwneud hyn mor aml yn rhedeg ar hyd y cae. Yn gobeithio gweld bwlch, gobeithio gweld un o'r bois mawr yn gwarchod gwagle. Ac yn mynd syth drwy'r bwlch. Gwaith safonol tu hwnt gan Tom Bowen. Sgrym yn fan hyn. Ar y llinell 5 metr. Crouch. Bind. Set. Y bel allan o fan hyn. Emmanuel. O, Emmanuel! Yn sgorio. Cwpl o funudau i fewn i'r ail hanner. Cyfle cyntaf i Gaerdydd. A'r ifanc Steffan Emmanuel yn sgorio i 6ed cais i glwb rygbi Caerdydd. A cyd-gapten tîm Danigen Cymru. Mae'n gwybod sut i sgorio ar y cae yma. Ie, yn bendant. Yn syth o'r
ail chwarae, ail hanner o'r sgrym. Sgrym yn mynd sian ôl. On y tro hyn, ni wedi siod yn faint mor gelfydd yw Steffan Emmanuel ar y bêl na, on y tro hyn yn mynd lawr y llwybr tarw, yn gweld y gwagle a mynd amdani. Ar y teg, Steffan Emmanuel. Cais cynta hanner i Gaerdydd. Yr trosiad yn dod gan Harry Wild. Yr bêl allan i Emmanuel. Ac yn croesi reit ar ddechrau'r ail hanner. Ail ddechreuad yma hyn gan Casnewydd. Wel, mae wedi bod yn ddechreuad gwell i'r ail hanner. Ti'n mynd i methu cais yn yr ail hanner, Ifan? Wel, just dal y cais na nid o'n ni. Wedyn ar y bach o'n i'n cerdded o'r studio, ond na, mae wedi bod yn dechreuad digon da i'r ail hanner yma. Cywirdeb gan Gaerdydd. O, cyfle. Sgrym yn ddwfwn yn 2 ar 20. Casnewydd a ar y teg a manteisio ar y cyfle hynny'n syth. There you go, boys. Eilydd i Gaerdydd. Tom Harper i ffwrdd o'r cae, edrych fel petai Will Davies King sy'n dod i ychwanegu pwysau yn y sgrym, a mae o'n mynd ben yn syth ar Rodri Jones. Crouch. Bind. Set. Keep it there. Y newid yn y rheng flaen. Caerdydd unwaith yn rhagor yn mynd am yn ôl ar mantais yn dod. Roach yn llwyddo i gadw'r bêl yn fyw. Pennin fan hyn. Cael ei dynnu'r tir gan i wrthwynebwr. Buckland yn dechrau symud y bêl i Skinner. Caerdydd yn ôl. Yn ddwfn yn ei 2 ar 20 ei hun. Rodri Jones ar bêl. Cefnogaeth ar yr ysgwydd gan Henry Palmer. Ackerman. Penny. O, anhygoel! Penny yn creu cais godidog i'r asgellwr o fri Shea Foster-Smith. Do'n i ddim sut gath Carwyn Penny y bas yna ar blat i'r asgellwr, ond mae hi'n gais gwych arall yn y gêm, y darbi anhygoel hwn. O, mae gwmwys yr un ddechreuad ar hanner cynta na, nôl ymlaen, ond faint mor allweddol bydd y sgrym ddinistriol na i Casnewydd yn rhoi nhw ar y drod flaen yn ennill y cosp, a o hyn o Gaerdydd di gwely'n anodd iawn i ail sefydlu'n amddiffynol, ond mae'r bas na gan y maswr Penny, y double pump na yn bwydo'r amddiffyn allan, a wedyn Foster-Smith ar ei ochr e. Sgellwr oedd fod ar y fainc yn dechrau pnawn ma oherwydd anaf, a nawr mae Casnewydd yn syth nôl mewn i'r gêm ma. Ie, ar ôl i Gaerdydd sgorio cais pwynt bonws i agor yr ail hanner. Mae Penny, fel o ti'n dweud, y double pump ne, yn llwyddo i roi dewi cross yn nunlle ac yn ar bas. Darganfod Foster-Smith. Triffwynt rhwng y ddau dîm. Mae hon di bod yn gêm a hanner, dal tipyn i ddod. Ie, sgrym na sydd wedi enwedig i Casnewydd sydd wedi cadw nhw yn y gêm yma, yn rhoi nhw ar y drod flan. Mae Gaerdydd wedi sgoro ceisio pert, ond mae'r sgrym yna wedi bod yn arf bwerus iawn i'r gwrthwynebwyr yma heno. Rodri Jones yn amlwg yn ganol bopeth yn y sgrym. Y lein wedi bod yn dipyn o broblem i Gaerdydd hefyd, mae'n rhaid dweud. Rhys ddim yn darganfod y marc. Y dyfarnwr yn dweud wrth Kyle Taylor i adael y bêl. Taylor ddim yn gallu clywed hi. I did. Yeah, twice. Hand away. O, nathon ni sôn yn ystod ail hanner. Mae disgybleth a cywirdeb sy'n mynd i fod yn bwysig. A ni'n gweld y ddoi ochr y geinog trwy ni. Cywirdeb o'r lein i Gaerdydd yn gael nhw lawr. Pethau bach yn aniben. Un o'n wedyn y disgybleth gan Casnewydd, y blaen ysgellwr, yn mynd am y bêl. Oedd y dyfarnwr wedi gweud digon glir, gadwch eich dwylo oddi ar y bêl, a nawr mae hyn yn rhoi cyfle yn syth nôl
i Gaerdydd, Harry Wild, triffwynt. Wel, mae hi ddigon hir. A mae hi ddigon cywrain. Gêm gyfartal yma ym Mharc yr Arfau. Harry Wild gyda'r gigos ponne. Caerdydd 27, Casnewydd 27. Teimlo'n ar hyn o bryd yn ganlyniad reit deg i feddwl ffordd mae'r gêm wedi bod. Yn bendant. Ger i'r niwtral, byddai'r gêm yma'n wych i wylio. Bach yn rwysredig falle i unrhyw cefnogwr sy'n cefnogi un tîm na'r llall. Nôl ymlaen yw i, disgybleth yn gadael un tîm i lawn, Cwyrdeb yn gadael y tîm arall lawr. Ond y beth, mae wedi bod yn dipyn o gêm i wylio. Buckland yn hanner meddwl mynd drwy'r bwlch bychan ar gyrion y ryc. Bale yn wylo, Hunter Ward. So wedi bod yn brysur hen yma. Dau gais a Cherdyn Melin. Rodri Jones yn cyfarfod Ioan Emmanuel yn y dacl. Ffigio cyn rhoi hi. Mae'r Bale erbyn hyn gyda Henry Palmer. Ben Fry ar y tir. Kyle Taylor tro yma yn ceisio bachu metr neu modfedd. Allan â hi i Roach. Onside. Camgymeriad yn dod yn y bôn i Henry Palmer. Ond y ffordd mae'r sgrym wedi bod yn mynd. Alle fi Casnewydd yn ffansio'i hunain unwaith yn rhagor yn y sgrym hon. Digon o Super Rygbi Cymru i ddod. Ond uchaf bwyntiau nos lun ar YouTube bob un o'r gemau ar y penwythnos ac yn ar rhaglen uchaf bwyntiau am 10 o gloch nos fawr. Digon o gemau i ddod hefyd. Casnewydd wythnos nesaf yn herio Pontypool nos Iau ac yn ar gemau ail gyfle ar yr 16fed o mis Ebrill ac yn ar rownd go gynderfynol ar y 5 ar 20 chwarter i 5. Os da chi'n fans o bêl-droed Llanelli yn erbyn y bala, y ddau dîm ar wylod y gyngrair yn mynd ben. Ac yna Wrexham, parti Wrexham yn erbyn Abertawe, yn barod wedi selio'r gyngrair yn erbyn Abertawe. Crouch! Fel da ni'n deall, Tom Howe wedi dod mlaen i'r cae. Lle Alan Rhys ddim wedi cael gêm ddelfrydol yn y rheng flaen a. 3 yn y rheng flaen wedi dod mlaen i Casnewydd hefyd. Digon o enebau ffres ar y cae. Matty Young o traedd anhygoel. Young yn dal i fynd amdani. Yn y diwedd yn cael ei daclo dros yr yslys gan Harry Ackerman. Young wedi bod yn safonol yn y gêm hon. Matty Young di edrych yn dwyllodrus bob tro. Mae wedi cael y bêl. Byddwn ni weld yn rhoi'r bas na i Tom Bowen yn gynharach. Mae ni'n gweld i drad yn esmwyth. Y llaw na chwyth i wthio'r amddiffyn y ffordd. Yn gwaith da iawn gan Harry Ackerman i dod â gros atal y bylchiad. Don't change out 5. Same more. Sgarmes dal yn gweithio. Dal yn ail fachu yn ei gilydd. Mae gigos. Changing the bind. No, you change the bind. Newid i'r rhwymin. Number 4 changes bind on the ball carrier. Felly, Casnewydd yma'n un fydd yn rhoi'r gic lawr y cae. Cicos brwydd i'r dyfarnwr i gallu pigo lan ar chi yn ysgarmes ymidol na. Sy'n hawl chi newid eich rwymiad chi. O foment chi mewn na, mae rhaid chi aros na. A nath ail rengen amlwg i'r dyfarnwr bod e'n codi fraich oddi ar gwt i grisau a trel ail gafel. A dyma Tom Howe, pa mor amlwg o dde gyda Cymru dan 20, mae rhaid cofio bod y dal yn ifanc. A bydd e'n disgwyl gael argraff ar y gêm yma. Tackle release! Ackerman sydd fewn i dacl gan Ben Fry. Langley. I Penny sy'n llwyddo i ffindio hanner bwlch. Taylor. Mynd am yn ôl. Cael ei lusgo nôl gan Aled Ward. Buckland
i Morgan Williams, y dacl gan Ben Fry, mae dal yno. Emmanuel yn casglu y Brewsion. Yn efantais dal yn cael ei chwarae fan hyn. Cross. Gobeithio gwrth ymosod, ond ddofn yn ei hanner ei hun. Tom Howe yn syth. Wild. Yn gweld Gwagle mynd am y gic. Yn anelu dros Ben. Foster Smith, ond Foster Smith yn gwybod union lle oedd yr yslis. O, tacl nerthol. Yn dod gan Craig Hood, capten Caerdydd. Yn trafod y bêl, Casnewydd yn gweithio'n galed i ddarganfod bylchau. Harry Fry i Casnewydd. Wade Langley man hyn. Cael ei dynnu'r tir gan Ioan Emmanuel. Pellen arafu fan hyn i Casnewydd. Mae hon yn edrych fel petai mynd i fod yn gic uchel. O! Dwi'n edrych fel bod Buckland wedi gollwng hi. Mi nath o, ond am yn ôl. Matty Young yno. Cam sefyll. Sorry, it's my bad. I thought it was a knock-on. But it's back from yellow, so it's going to be a scrum blue ball. My bad. Camgymeriad gan y dyfarnwr. I thought it went forward off blue. My AR's got a better view than me. It went back off yellow, so it's going to be a scrum. Felly scrum i Gaerdydd ar ôl. My bad, sorry. Y munudau nôl ymlaen yna. Sorry, boys. Sa'n credu falle fi Gaerdydd yn falch o'r gamgymeriad na gan y dyfarnwr. Syth mewn i scrum nawr. Scrum di bod am bwysau. Gystadleuaeth yn yr awyr yn gorfodi. Ond yna, oedd ath i ddim mlaen yn amlwg. Oedd i ddim dim ymlaen. Ond ta beth. Dal na'r scrum i Gaerdydd fydd i. 6 metr allan. O'i 2 ar 21, a byddwn ni'n tybio o fan hyn. Mae rhaid i Casnewydd trael targedu'r scrum ma. Square up with it when you're putting the ball in. Make sure there's a hook. Ie, anaf man hyn. Craig Hood yn derbyn triniaeth. Just keep your hips in, okay? Cyffro yn y brif ddinas wrth i 6 glad y menywod dechrau yn y Principality. A uchaf bwyntiau o'r gêm fawr rhwng Cymru a'r Alban o Sadwrn nesaf 9:00 ar S4C. Same patience. Crouch. Bind. Wade Langley, Harry Fry a Garin Harris yw'r trin y rhengflaen i Casnewydd. Hwn ei ail sgrym nhw. Y tro ma y bêl yn dod allan yn llwyddiannus i Gaerdydd. Matty Young. Dau gynnig i ddal y bêl yna y gic drwad. Gêm gyfartal ar hyn o bryd. Ifan, pa dîm hyfforddi ti'n meddwl sy'n mynd i fod hapus ar hyn o bryd? Fi'n credu bydd y ddoi yn weddol rwystredig o ran safbwynt Casnewydd. Falle bydd i cywirdeb nhw. Falle wedi gael nhw lawr twtch disgybleth Gaerdydd. Ond ta beth mae yn gyfartal nawr. Y tîm sy'n mynd i gallu bod fwy cywir yn 5-6 munud nesaf yma. A trael gyrfodi camgymeriadau sy'n mynd i ddod allan ar frig y gêm yma. Ackerman yn gorfod troelli i ddal y bêl. Buckland i Kyle Taylor. Skinner yn cynnig coes arall. A Wade Langley i roi'r fedr ychwanegol yna i Buckland. Mae hon yn gic hir. Cross yn galw amdani. Cross i Young. Young yn cael ei daclo gan Hunter Ward. Let him go now, Emmanuel yn cerdded mewn yn derbyn y dacl. A gic yn ôl gan Gaerdydd. Dim llawer o bwysau ar y gic. I feddwl hynny ddim yn gic wych. Serch hynny, cross sy'n casglu. Wild ar bêl. Emmanuel Young, Darwin Lewis a Bowen yn aros. O, mae'n gic dros Ben. Morgan Williams, mae o wedi disgyn. A mae'n 50 i'r 2 ar 20. Anhygoel gan Steff Emmanuel. Mae'n rhaid deud
Dim Morgan Williams ddim yn gobeithio gweld honna eto. Do'n ni'n mynd disgwyl I honna fod yn gig gystal. Oh, what a teg. Steffan Emmanuel. Yeah, time's off. Ni wedi sôn pa mor gelfydd yw e gyda'i bel yn ei ddwylog e. Tro hyn, y gic. Modfeddi uwch ben I Morgan Williams. Oedd e ffili gael gafel yn y bel. Y bounce yn greulon I Casnewydd, ond yn garedig i'r tîm cartre. Okay, let's go. A nawr, mae Steffan Emmanuel di roi Caerdydd mewn safle gwych. Time back on. Mae Dan Fish yn gwybod ni, mae hyn yn gyfle. Ia, di bron a bod yn gic o'r 2 ar 20 i'r 2 ar 20 gan Steff Emmanuel. Eilyddio I Gaerdydd, ond da fy nghofiwch am hynny am wan, maen nhw'n ôl yn y 2 ar 20. Y bel allan I Emmanuel. Nath roi'r cyfle hwn i'r tîm cartref. Haw yn cynnig I hun. Yr rhedeg yn groes i'r linell amddiffynol. Eto nerthol. Y bachwr ifanc. O, tackle enfawr ar Will Davies King. Pas hir yn hepgor. Ambell chwaraewr a cross! Gyda Aceri o wagle o'i flaen o. Yn plymio dros y gwyngalch. Caerdydd. 5 pwynt ar y blaen. A hyn I gyd wedi dod o'r gig ddeallus gan Steff Emmanuel. Ond Dewi Cross yn fan hyn, gyda'i 7fed cais o'r tymor, yn rhoi Caerdydd nôl ar y blaen. Gwaith da iawn gan Dewi Cross. Yn aros ar yr yslys. Oedd y gwagle allan na, oedd y bas yn berffaith gan Ethan Lloyd. Y bas hir yn hepgor dynion. A'n amddiffynol, Casnewydd yn cael ei dal yn dyn iawn. Sym eisiau ail gwahoddiad wedyn ar Dewi Cross. Wild, 3 allan o 5 hyd yma. Ni chrymanu hi bron a bod rhwng y pist. Ddim y tro hwn, felly Caerdydd 32, Casnewydd 27. Mae rhaid dweud, Caerdydd gyda Tom Bowen ar un asgell, Dewi Cross ar yr asgell arall. Os ne chwaraewyr sy'n chwarae ar yr esgyll sy'n fwy peryglus I unrhyw dîm yn y gyngrair? Un chwaraewr yn Dewi Cross sy'n profiadol iawn erbyn hyn. A wedyn Tom Bowen yn dechrau I yrfa ge yn grwtyn ifanc, ond mae'r ddoi yn hynod o gyflym, hynod o dwyllodrus, yn gwybod yn union le mae'r llinell gais na. Ond mae rhaid chi sôn am cefnwyr Gaerdydd I gyd. Enwedig, Steffan Emmanuel yn rhoi'r cyfle na I Gaerdydd yn y 2 ar 20. A fa mor bwysig bydd y cais na nawr I Gaerdydd. Morgan Williams. Bydd o angen clirio I ben ar ôl hanner camgymeriad, swn i'n deud, ar ôl gwaith ardderchog gan Steff Emmanuel gyda'r gic. Fydd o'n gobeithio rhoi hwnna I gefn I feddwl. Penny fan hyn yn ffigio, mae o'n edrych fel bod 'na sparc i'w chwarae fo bob tro. Mae'r bel yn ei ddwylo fo. Buckland, yn gweld bwlch Caerdydd yn Caerdrws. Langley tro yma, yn cario'r bel bethyn ar arfu. Chydig yma hyn wrth I ni weld Harry Fry yn derbyn y dacl gan Tyrion Bowen. Buckland yn uchel, Bowen yn aros amdani. Bowen yn ei gollwng hi. Casnewydd yn fan hyn. Yn dwy'n y bel yn ôl. Penny'n aros amdani. Harrison James yn gweld gwagle, giglet traws, yn edrych am Noah Morgan. Morgan yn aros ar dir y byw. Yn lluchio'r bel nôl. Mae Manuel yn casglu hi. Fe ddawn I nôl i'r gic gosb. Edrych fel petai Harrison James wedi dod i'r cae yn lle Harry Ackerman, dwi'n tybio. Buckland. Ben Connor, dyfarnwr yn dweud paid ti a meddwl am hynny. O gwbl. Dyma fo, Harrison James ar y cae. Nath o ddechrau wythnos dwytha yn erbyn Pen y Bont. Yn y fuddugoliaeth ne.
Ar ei Tom yn ei hunain. Oh, okay, yes, sorry. Time off. Dim llawer i fynd yn y gyngrair eleni, felly tipyn o gyffro wrth i ni edrych ar y 9 gêm sy'n weddill, ond dyma sut mae'r gyngrair yn edrych ar hyn o bryd. Caerdydd, triphwynt tu ôl i Glynebwy. Cyntaf a gael, nhw fydd yn selio rownd cynderfynol gartref os pe bawn nhw'n ennill yn y chwarteri. Felly, mae hon yn gêm holl bwysig i weld pwy sydd yn selio y safle yna. Mae'r gic-on wedi mynd i'r gornel. Eilyddio i Gaerdydd. Steff Emmanuel a Tom Bowen sy'n gadael y cae. Cummings, Rhys Cummings a Joe Williams sydd wedi dod mlaen i'r cae. On the line, blue on the line. On the fucking line. You're not. On the line. Fel dwi'n deall, Lloyd Lucas sydd wedi dod mlaen. Yn lle Steff Emmanuel, serch hynny, y bêl i gefn y lein. Yn tywod yn dal hi, gosod ysgarmes y middle yn drefnus. Dyma Casnewydd yn dod, dyma Grym a nerth. Yr ymwelwyr yn fyr. Y boes mawr, y blaenwyr, fydd yn neud gwaith caib ar rhawn fan hyn. Metr yn bryn. Wade Langley yn aros amdani, yn llygadu y gwyngalch. Gweithio'n galed yn fan hyn, yn amddiffynol, yn ymosodol. Mantais i Casnewydd. Yn crymanu rownd Cyrion ar Darllediad. Buckland yn cyfarwyddo y blaenwyr, ond Roach oedd yna. Unwaith eto, Ben Fry yn fflio allan o'r linell amddiffynol. Gofyn y cwestiwn. Ond na, wedi'w ddal i fyny. Jason Harris sydd ar y gwylod. Ond serch hynny, mae'n y gyfle arall. Jason Harris yn chwerthin yng ngwynebau Casnewydd. Dwi'n meddwl bod hi'n amser i chwerthin, mae'n y gig gosb. Scrum call. O, a scrum yw'r opsiwn. Ie, penderfyniad cywir gan Casnewydd. Mae'r scrum wedi bod yn gadar yn dan o. Mae'r scrum, maen nhw wedi cael y goruchafiaeth yn hynny, a fi'n credu bod y dyfarnwr yn gwybod taw nhw sy'n cryfa yn yr agwedd na. A byddwn ni ddim yn disgwyl bod y bêl ma nawr yn mynd yn bell iawn o trad Ben Roach. Ond mae rhaid chi camol gwaith da iawn amddiffynol gan Gaerdydd. Y clystwr o flaenwyr yn dod o amgylch y gornel gan Casnewydd. Ond maen nhw dal dan bwysau. I swydd nesau i watal y sgrym ma. Buckland yn bwydo. O, hyrddiad fawr gan Gaerdydd, o mae yno. A mae'n fantais arall i'r ymwelwyr. Roach yn rhoi'r bêl ar blat. Westwood yn nerthol, yn croesi. Siawns bo honne. Wedi'w dal fyny, yndi, cic-osb arall. Sgwrs gan y dyfarnwr, felly. Who's the captain now, boys? So, it's not a warning for discipline in the 22. It's a lot of scrum penalties against your loose heads. Okay? Yeah. When the pressure comes on, his hips come out and he goes across the scrum. Okay, so the next penalty against number 1, he's going to leave the field. Okay? Yeah, 100%. O, mae yna lot o bwysau yn fan hyn, felly. Ar Iowan Emmanuel. Ie, ti'n lle gweld gyda'r lluniau yna wrth bod y pwysau yn ymlaen. Mae gwten o mas, mae'r ysgwydd dde yna yn dod lawr a wedyn mae'n mynd tuag at bachwr Casnewydd. Reit o dan drwy'n y dyfarnwr, a mae hyn nawr yn cyfnod pwysig iawn i pac Gaerdydd. Achos un opsiwn byddwn ni'n neud nawr os byddwn ni'n Casnewydd tra cadw'r bêl na yn y sgrym. O, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n eilyddio fan hyn, Caerdydd. O, mae hyn yn... Oedd hi'n hanner disgwyl hyn pan nes i glywed bod nhw'n eilyddio. Doeth gan Dan Fish yn tynnu Iowan Emmanuel allan o'r tân.
A cam Tyler Grocott i'w chanol hi. Ond fydd 'na lot o bwysau ar hwn beth bynnag. Ie, yn bendant, os wneud Gaerdydd ildio, kick-off fan hyn, falle bu noson. Yr eilydd o brop rydd yn noson fer iawn. Set! Elbows up, keep it there, keep it there. Pwysau. Ond yn dal I tir Caerdydd. Wedi... Fi'n credu bod rhyw fath o gic-os yn dod man yna. Ond mae Caerdydd yn gwneud yn dda I ddal y pwysau. Nath yr eilydd yn wych fyna. Ars yn sgwar, osgor corff yn berffeth. Ar y foment ola, ath e amdani, a roi pwysau ar y sgrym Casnewydd. A fe'n o dro bwynt bydd hyn, os bydd Casnewydd yn methu gael y goruchafiaeth yn y sgrym yma. Gall hyn fod yn foment mawr. Crouch. Cic rydd. Roach yn mynd yn gyflym. Roach yn sythu. Y dacl yn dod gan Ben Fry. Cerrig Smith. Syth i'w chanol hi. Yn tywod sydd ar hat-trick, cofiwch chi. Yn ymestyn yn gollwng hi. Y Caerdydd yn clirio'r bêl. A mae'n adlamu yn ffafriol I Morgan Williams. Nadi! Williams, rhywsut yn y diwedd yn rheoli'r bêl. Dwn I ddim sy'n mae Caerdydd wedi dianc. Heb ildio cais. Mae'n rhydd. Harry Wild yn aros am y bêl. Yn cael I daclo dros yr ystlys agosa yma. I'm pretty sure the first man takes Mae'r gêm ma'n gan milltir yr awr. Mae Roach di cael gair gyda'r dyfarnwr. Ddim yn hapus gyda rhywbeth yng nghanol y miri. Fi'n credu mae Hunter Ward nath falle mistyn allan I treal gael y llinell gais na. Os bydde wedi dal reolaeth o'r bêl na, fi'n credu bydde wedi cyrraedd. Ond yn anffodus, just yn gollwng y bêl dros y lein. Oedd berffaith hawl gan Gaerdydd wedi mynd amdani. Ond oedd Harry Wild yn cymryd hen ddigon amser. A nawr mae wedi rhoi falle Gaerdydd o dan bwysau touch. Don't change. Wel, am gêm y hon wedi bod. Don't change. Buckland yn ffigio. Ddi'n edrych fel bod y gwaglen agor led y pen. I'r mewn o'r drygionus. Tacl gyfreithlon mydd y dyfarnwr. Harry Fry yn sythu I mewn i'r dacl. Ethan Phillips dros y bêl. Ond mae dal yno. Cerrig Smith tro yma. Sy'n curo dau amddiffynwr. Angen y trydydd I dynnu o I lawr i'r tir. Penny yn symud y bêl. Westwood. Penny'n ffigio mynd amdani Harrison James I Morgan Williams nôl mewn i'r dwy ar hugen. Dawr ymwelwyr. Gweiddi gan y tîm cartre bod nhw wedi dwy'n hi. Harris tro yma. Mae honne wedi'w dwy'n. Dwi'n meddwl na Ben Fry oedd honne. Unwaith eto. Fry yn sythu mewn I dacl gyda Hunter Ward y bêl ar y tir. Harry Wild llwythi o le o flaen y mewnwr. Mae hon yn gig ddeallus sy'n adlamu tuag at yr ystlys. Wel, dwyweth yn y gêm yma. Mae Caerdydd wedi rhoi cic ond ddofn yn ei hanner ei hun. Yn taro o'r tir yn y dwy ar hugen ac yn ennill meddiant mor bell yn hanner I gwrthwynebwyr. Am gic gan Harry Wild. All on fod yn gic I ennill y gêm. Mae hwnna'n wych gyda Harry Wild. Nath e ddechrau gyda Ben Fry yn dwy'n y bêl ar y llawr. Ond mae'r bounce na'n greulon I Morgan Williams unwaith eto. Ond ware teg. Harry Wild, y dealltwriaeth, y gweledigaeth, yn gwybod bod y gwaglen at I ôl. A unwaith eto, cyfle nawr I Gaerdydd. Y bêl yn gywir, Ethan Phillips yn codi, mae'r olwyr yn llygadu ymuno â hon. 18! Y bêl dan gesail, Tom Howe yn y cefn, Josh Skinner, rhywsut neu gilydd wedi dod drwy ganol y môr I ddwy'n y bêl. Mae'n efantais serch hynny. Caerdydd yn gobeithio tynnu'r bêl allan ohoni, ond maen nhw dal yn cropio'n ymlaen yma'n hyn.
Harris yn ars amdani. Lloyd Lucas. Wedi rhengipio gan Morgan Williams. Fe ddawn ni nôl am y gic-osb. A'r dyfarnwr yn ei boced. Number 8, you're on the floor. Senegal, pull the man, off you go. A hon. Wel cafodd Ben Roach, Gerdyn Coch, yn erbyn Caerdydd yn y gêm yn gynharach yn y tymor. Number 8, on the floor, pulling the man, collapsing them all. Cerdyn Melyn I Ben Roach yma hyn. A fydd hon yn golled mawr I Casnewydd. Digon teg. Falle yn heddiannol am y garden felen, ond gweud hynny, bydd Casnewydd yn teimlo'n anlwcus iawn achos sawl cic-osb oedd Gaerdydd I roi yn y dwy ar hugen pan wedd cyfle nhw I amddiffyn yn y dwy ar hugen a nawr un camgymeriad, un cic-osb. Mae Casnewydd lawr I 14-10. Mae'r lein di bod yn dipyn o broblem I Gaerdydd hen yma. 19 ever joins. Beth bynnag mae'n gic rydd yma hyn. Cyfle I Casnewydd glirio'r bêl yn fan hyn. A'r bêl yn wylo Penny. A Penny yn rhoi hi dros yr yslys. Lein I Gaerdydd. Cyfle cyflym I ni fynd lawr at Lauren. Wel, ni wedi bod yn aros Griff Rhys rôl o'r Academi Caerdydd I gymryd anal I gael sgwrs am gêm, un o gymau'r tymor mor belled. Gêm wych, ddau tîm da, safon yn uchel a lot o drama o gwmpas y lle hefyd. A fel rôl o'r Academi, rhai falle yn wyndran Sef Emmanuel, Tom Bowen wedi dod off yn weddol gynnal. Mae wedi bod yn amserlen prysur iddyn nhw. Mae fe'n wedi cael lot o rygbi on hefyd. Maen nhw'n trefeili fori mas i'r Eidal hefyd gyda'r seniors, so roed ni jyst addasu'r munudau heno. Briliant, diolch yn fawr. Caerdydd yn ymosod yma hyn. Darwin Lewis I Matty Young. Young yn cael ei daclo gan Noah Morgan. Good work. No, this man's lying on him. I'm not going to penalise him. Ethan Lloyd yn dod â hi allan ohoni. Tom Howe yn mynd ben. Good work, thank you. A Cerrig Smith, y ddau nabod I gilydd yn dda. O chwarae gyda gilydd I dîm Dani Gynadan. 19 Cymru, y bêl dal yn o'i Gaerdydd. Ffigio dwywaith gan Osian Darwin Lewis. Lloyd Lucas I Tom Howe. Yn cael ei daclo gan Penny. Wild, dyma Caerdydd yn dod. Rhys Cummings ar garlam. Round y gornel. Yn dwy'n y bêl, mae Casnewydd. Joe Westwood yn troi'r bêl. Mae'n amser tyngedfennol yn y gêm. Casnewydd 1-1 yn brin. Rhyw 7 munud o'r garden felen yn ei fynd I Ben Roach. O'n i'n teimlo fel oedd cyfle gan Gaerdydd fyna I fynd lawr yr ochr dywyll. O dewi cross. O neb tu flaen iddo. Oedd Rhys Cummins I dod o amgylch y gornel. Os bydd wedi gallu dal I drade a gael y bêl na'n rydd. A roi dewi cross yn y gwaglen a bydd wedi gallu gorffen y cais na. Dyma ge, dewi cross ar y tu allan. A y cefnwr Matty Young, ond gwaith gwych yn amddiffynol gan y canolor Joe Westwood. Hunter Ward yn sythu mewn i'r dacl. Ben Fry a Jason Harris yno. Ar frwydr rhwng Ben Fry a Hunter Ward. Wedi denu dŵr i'r danedd yn ystod y gêm yma. Garin Harris. Ddim yn cael ei dynnu i'r tir. Harry Fry I Casnewydd yn rhoi coes ychwanegol i'r Caterpillar. Cross yn ars amdani. Cross yn feistr o dan y bêl uchel hen yma. Chordywyll. Mae'n le, mae di mynd. Wedi cymryd y gwaglau Ethan Lloyd. Dim llawer o gefnogaeth. Matty Young oedd yno. Y dacl gan Morgan Williams. Neb I gefnogi. Lloyd Lucas, y cyntaf yno, yn neud yn wirthiol I gadw'r bêl. A Casnewydd, nôl yn amddiffyn yn ddofn yn ei dwy ar hugen ei hun. Tom Howe yn fan hyn yn dangos gwaith traed da. Fry, troi allan o'r dacl. Ac unwaith eto. Hunter Ward tro yma. Yn dwy'n y bêl. Y gêm a di bod gan milltir yr awr.
Mae hyn di bod yn gêm wych chwarae teg i wylio. Gwaith da iawn gan y mewnwr yn gweld bod cyfle lawr yr ochr dywyll. Ethan Lloyd a Matty Young sydd wedi bod yn amlwg iawn yn ystod y gêm ar ei ochr cadw'r bel am fyw. Ond Gaerdydd ar y foment dyngedfennol na yn rhoi'r kick-osp i ffwrdd. Disgybleth wedi bod yn broblem, wedi bod bach yn wallus i'r tîm cartre. A ti just yn gobeithio o ran safbwynt Gaerdydd bod hwnna ddim mynd i dod yn ôl i cosbi nhw, achos maen nhw wedi cael hen digon o gyfleoedd i roi'r gêm yma, rhoi pen ar ei mwdwl y gêm yma, ond chwn i weld y mewnwr yn eto yn bylchu, yn neud y bylchiad ar ei ochr y cefnwr. Nath nhw'n dda i ailgylchu'r bel na Ben Fry. Mae Ben Fry wedi bod yn wych chwarae teg trwy gydol y gêm i gyd. Ond i wrth wynebwr yn dywod yn neud digon i ennill y kick-osp. Sgwni beth sy'n mynd drwy feddyliau tîm hyfforddi Casnewydd. Chydig bach o grafu pen yn fan hyn cyn ail ddechrau am y 6 munud a chydig yn fwy sydd ar ôl eilyddio i'r ddau dîm yn safle y mewnwr Lucas Welch a Joe Williams ymlaen i'r cae. Y meincydd yn wag. Mae'r gêm yn dal i fynd. 6 munud i fynd. Caerdydd ar y blaen. Buddigoliaeth pwynt bonws fydd hi os mae hi'n gorffen fel hyn. Y fuddigoliaeth hon yn ddigon i selio i lle yn y ddau ucha sy'n holl bwysig yn Super Rygbi Cymru a croesi camgymeriad gan Casnewydd a maen nhw'n pwyntio yn syth am y pist. Pob un yn meddwl pwyntiau. Pwyll nawr. The same like down there on both phases. If they lie on you, I'm not going to penalise you. If you pin them in, slow your own ball down. Gwaith amddiffynol gwych gan Gaerdydd. Yn sefyll yn gadarn i atal y sgarmes ymidol na. Ond wallus unwaith eto gan Casnewydd yn ddiangen. Just eisiau ailgylchu'r bel. Nath nhw gwaith da yn y sgarmes ymidol yn mynd siam mlaen. A nawr gall Harry Wild wneud y gêm yma yn 2 sgôr o'r gic yma. Wel, Harry Wild 50% yw gyfradd gicio fo heno. Ond mae tynged y gêm ar ei ysgwydd efo. Y gic hon, all hon ennill y gêm. Yn gywir i'r mewnwr ifanc Harry Wild. Caerdydd 8 pwynt ar y blaen erbyn hyn. Yn gobeithio mynd 8 buddigoliaeth yn olynol. Yr ail ddechreuad yn uchel yn cael ei chasglu. Onside. Y Caerdydd yn fan hyn yn gobeithio gosod hi'n ofalus ac yna clirio'r bel. Onside. Hold in front, it's 19, stop 19! Lawr â hi gan Lloyd. Wade Langley ar bel yn fan hyn. Mae Casnewydd angen sgôr cyn gynted a sy'n bosib. Yn tywod, tu ar ystlys bella. Ond mae o angen ceisio aros ar y cae. O, a dyma nhw'n dod. Cymal ar ôl cymal yn trio mynd dros y linell fantais. Harrison James i Penny i Joe Westwood. Ond y gefnogaeth yn dod. Mae dal yn mynd, Caerdydd i dwyn y bel. Ethan Phillips, mae o di bod ym mhob man chwarae teg. Y clo mawr. O, mae'n bas anhygoel yn hepgor nifer o chwaraewyr. Cummings ar gic dros y top. Y ras ymlaen. Cummings yn casglu dadlwytho. Wedi gollwng i mlaen.
bron a bod yn deja vu yr hanner cynta yn y gornel bella. Gyda Morgan Williams methu yn lan a rheoli'r bêl i groes i'r gwyngalch. Yr un peth yn digwydd i Rhys Cummings. Oedd hi'n gwaith gwych ymysodol gan Gaerdydd. Y bas hir yn hepgor dynion Ethan Lloyd allan i Rhys Cummings. Y gic bach bwt dros y top, na'n wych i gael gafel yn y bêl yma. A wedyn dadlwytho, a just yn gollwng y bêl. A mae hwnna yn crynoi lot o'r hanner yma lan o ran safbwynt Gaerdydd ar y foment yngedfennol yna. Falle'n gorfodi'r bas. A just y weithred ola na ddim cweit digon cywir. 2 funud i fynd rhwng Caerdydd a selio i lle yn y ddau ucha yn y gyngrair. Mantais i Casnewydd wrth i nhw edrych i chwarae ond ddwfn yn ei hanner ei hun. A maen nhw'n rhoi'r gic gosb yn fan hyn. Casnewydd na mond rhyw funud a hanner sydd i fynd. Mi fydd hi'n dalcen caled yn o ddod yn ôl y mewn iddi erbyn hyn. Mae'r bêl dal ar dir y byw. Cummings yn fan hyn, yn mynd yn uchel. Pwysau yn dod o'n dadlwyth o'r ôl tu mewn i selio'r gêm. Mattian! Caerdydd yn fuddugol. Caerdydd yn trechu Casnewydd. Caerdydd sydd wedi selio i lle yn y ddau ucha ar ôl gêm hollol anhygoel. Mae Mattian wedi cael pen ymwdl ar bethau yma ym Mharc yr Arfau. Mattian. Mae wedi dangos touches pert iawn trwy gydol y gêm. Nathon ni weld e'n rhoi Tom Bowen mewn am gais yn y hanner cynta. Ond nath e'n wych i gorffen y cais ma. Yn treol cadw'r bêl yn fyw. Yn cadw'r amddiffynwr o'r neilltu. A nath e'n wych i orffen. Reit yn gornel y ca. Yn gwybod yn union le oedd yr eslys. Yn cadw'r tadau ar tir y chwarae. Ac yn sgoro'r cais. Fydd Josh Skinner ddim eisiau gweld hwnna eto yn cadw'r bêl yn fyw yn gosod hi ar blat i Young. Harry Wild yn methu'r gic. Cyfle mi drafod ser yn y gêm i fan pwynt i ni dewis. Galle sawl un fod allan y pnawn ma fi'n credu o ran safbwynt Gaerdydd. Y dyn sy'n newis sgoro'r cais, Matty Young, mae wedi bod yn amlwg. Mae Harry Wild hefyd yn ogystal. Fi'n credu mae Ben Fry wedi bod yn wych yn amddiffynol. Ond i fi, falle tro pwynt mwyaf yn yr ail hanner ma oedd y gic hir na gan Steffan Emmanuel i roi Caerdydd yn y 2 ar hugen. Felly ser yn y gêm i fi, Steffan Emmanuel. Diwedd y gêm yn fan hyn, ym Mharc yr Arfau. Caerdydd yn fuddigol. Am gêm arbennig da ni wedi cael. Gêm gofiadwy yn hanes hir yr elyniaeth hon rhwng Caerdydd a Casnewydd. Oedd hi'n agos, ond yn y diwedd Caerdydd yn llwyddo i ymestyn eu mantais nhw a cais Matty Young yn ddigon i selio'r fuddigoliaeth. 6 ais i'r tîm cartre. Ben Fry yn sgorio 2 yng nghanol bob peth. Dewi Cross a Tom Bowen, y ddau asgellwr gyda ceisio hefyd ar cefnwr Matty Young a seren y gêm heno yma. Steffan Emmanuel gyda'r llall. Caerdydd yn dangos i safon, yn dangos i dyfnder heno yma. Yn selio'r fuddigoliaeth. Bydd Tai Morris yn siomedig. Fo a'i dîm trydydd ar hyn o bryd. 1 gêm arall i ddod wythnos nesaf ar S4C yn erbyn Pontypool. Os nhw yn licio gorffen yn y drydydd safle i wneud pethau'n haws yn y rowndiau chwarteri. A Casnewydd ar ôl i'r rhediad anhygoel nhw o 6 buddigoliaeth yn olynol erbyn hyn. Y rhediad yn cael ei ddymchwel gan prif elynion Casnewydd Caerdydd. Am gêm, am ffordd i werthu Super Rygbi Cymru. Caerdydd yn fuddigol 40 pwynt i 27 yn erbyn Casnewydd.
Wel, dyna ni te Caerdydd wedi cyrraedd y 40 pwynt am gêm, a mae'r fuddugoliaeth yna y sgorfwrdd yn selio ei lle yn ail yn y tabl o leiaf yn yr ail safle nawr, sy'n golygu mi fyddan nhw yn chwarae adre hyd at y gêm cyn derfynol beth bynnag. Casnewydd yn drydydd, a cofiwch dim ond un gêm nawr sydd gan Caerdydd yn weddill. Glynebwyd yn y hollol fathemategol yn sicr o'i lle, ond 2 gêm sydd gyda nhw wrth gwrs yn weddill. A mae'r gêm gyntaf yna, penwythnos yma, yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. 4 gêm i ddod i chi Sadwrn, Abertawe yn erbyn Pen y Bont, Cwins Caerfyrddin yn heri Aberafan, Glynebwyd fel wedes i. Maen nhw adre yn stadiwm Gin y Glas, a Pontypool sy'n ar waelod y Pentwr yn gwynebu Llanymddyfri. A mi fydd cyfle i chi weld i'ch bwyntiau'r gêm yna i gyd ar S4C nos Fawrth am 10 o gloch. Mi fyddwn ni yn Rodney Parade yn gwylio Casnewydd unwaith eto, gobeithio taro nôl yn erbyn Pontypool. Gêm ail gyfle fydd gyda ni ar eich cyfer chi ymhen pythefnos, a wedyn mi fyddwn ni nôl yn byw ar S4C ar y 5 ar 20 o Ebrill gyda rownd go gynderfynol. Right, a dyma beth sydd i ddod penwythnos yma. Llanelli yn erbyn y Bala, Dydd Gwener, Chwarter wedi 2, Wrexham yn erbyn Abertawe, Dydd Sul, a i'ch bwyntiau pêl-drod ar sgorio nos Lyn. Caerdydd yn aml yn hynod hapus gyda'r fuddugoliaeth yna. Matty Young yn mynd ar sgorfwrdd i 20 pwynt. Craig Head, congratulations. You've been waiting patiently. I've been going through exactly what's on S4C over the weekend, but I imagine that's all you want to talk about is that game. What a classic. Yeah, I'll be honest, it was a tough game there. Obviously, both teams like to move the ball and attack, and I was sucking in wind in parts of that game. I was just trying to get the ball to the boys out wide and let them have a go, to be honest with you. Talk us through that second half. It felt as though you were locked on 27 points each for the majority of it, but now you look at the scoreboard and it looks much more comfortable than that. They had the pressure, they just couldn't get the points. It didn't feel comfortable, I'll be honest with you. Like, they're a good team. I think at 27 all, it could have gone either way. We had a couple of bounces of the ball and we managed to capitalise on them. When we went down into 22, I think we were quite clinical, and that was the message really at half-time, is if we get into dangerous areas, can we convert, and can we put the pressure back on Newport? You spoke about getting into dangerous areas, and as 3 forwards in the front 5, how vital is it, especially having youngsters like Harry Weil, Stefan Emmanuel, being able to put you in the right spaces, 2 50-22s? Yeah, exactly. Like, they're great boys. Like, obviously you can see the skill level they've got. Like, them kicks really helped us. They put us into areas where we could hurt Newport, and in moments in games they're invaluable. So we back ourselves a pack of forwards to get us in when we're in that areas to really apply pressure, and I think we did that well today. Yeah, I think like you spoke about then, when you got into the 22 you were very clinical, but I think what was very impressive was when the Newport were camped on your 5-metre line and you kept them out. Is that something you speak about a lot? Is that a big work on throughout the week? Yeah, I think so. Like, we come in at half-time, and I think I was guilty of myself. We probably fell off a few tackles and made it easy for them to get over the gain line. So the message was, if we're going to make tackles, let's make sure they stay hit. And let's not give up our line cheaply. Let's make sure that they have to earn the point, and if they want to score, it's going to be real difficult to score against us. Craig, massive congratulations. I'm losing count. I think that's 8 on the bounce now. Yeah. What a great place it must be to be a part of, to be playing right now. Diolch yn fawr. Thank you very much. Cheers. Oh, sorry. All good. You go and join your teammates. A nôl â ni nawr, mas i'r cae, mae Griff McKee yn cael cwmni. Stefan Emmanuel ser yn y gêm gyda fi yma. Stefan, am gêm arbennig i werthu Super Rygbi Cymru. Sut fath o gêm oedd i ti allan e? Oedd yn gêm dda i chwarae yno i fod yn deg. Da i dim eisiau chwarae mor gymaint o phosib, a fel gwelwch chi oedd rygbi dda ar gael i wylio. Sôn i fi am y 50 i'r 2 ar 20, y gic ar ben mor gymaint. Nes ti weld y gwagle? Wel, popeth o'n y plan o fi wedi gweld oedd lasses wedi yn ddi-wneud, felly o fi meddwl os fi'n cico bydd e triplo dros a mynd mas a hapus yn y diwedd. Ges ti gais hefyd, ti'n amlwg wrth y fodd y chwarae rygbi yma am Harc yr Arfau. Be mae'n golygu ti roi'r Crys ymlaen eto? Fi'n meddwl dweud y wythnos diwethaf. Pob wythnos ni'n gallu dod mas ma a chwarae gyda mates fi, felly chi ddim yn really gallu cwyno a chwarae ar lefel hon gyda mates. Sneb yn gallu cwyno. Fes ti ffwr ar ôl 60 munud, fel da ni'n deall, ti'n trafeilio fori i'r Eidal, wyt ti'n gyffroes i mewn rhan o bethau efo tîm Caerdydd? Wrth gwrs, o fi ddim yn disgwyl ond mae'n dod gyda'r swydd, really, felly cymryd pob cyfle fel mae'n dod a
pwy hyrwys beth sy'n dod penwythnos yma. Steff, diolch. Diolch. Ie, they ddim yn gwybod bod e offi Treviso, achos yn ôl y sôn mae Caerdydd wedi cael anafiadau heddi, so dyna pham dath e off. Mae rai bod nhw'n meddwl fe a Tom Drian pam nhw'n tynnu fi off, neu chwarae'n digon da. Ond ewn ni nôl de i gael cybolwg ar y cais cynta. Ifan yn dod be ar ôl 43 munud, yn meddwl. Ie, yn syth o'r sgrym, dechreuad perffaith i'r ail hanner. Nethon ni sôn faint mor gelfydd a faint mor bwysig yw Steffan Emmanuel o ran cysylltu y chwarae yna. Mae'n cysylltu gyda'r cefnwyr tu ôl yn dda iawn. Mae'n creu y gwagle yna i chwaraewyr arall yn trwy'n. Nath e gweld y gwagle, roedd y pen lawr a lawr y llwybr tarw. A war y teg yn mewn wych mae nhw. Beth sy'n neud e'n chwaraewr mor arbennig i ti? Ni'n mwynhau gwylio fe'n chwarae, ynddi ni? Mae'n edrych fel chwaraewr gyda pen hen arno fe. Mae'n dda i cael players o gwmpas fe a just the link player. So, fi'n siŵr bydd e'n cael llawer mor siawns i chwarae i Caerdydd nawr mewn i URC hefyd. Fel fi'n dweud, mae'n cael pen hen ar y shoulders e. Ie, Caerdydd, tîm Danig Gen Cymru. Caerdydd, yr ail dîm, mae'n rhaid bod yn anodd cadw trac os chi'n Steff Emmanuel. Ond ewn ni nawr nôl i Griff McKee sy'n cael cwmni Ben Roach. Yeah, dwi'n meddwl Ben Roach. Ben, disappointed with the well, not necessarily with the performance, but the result more than anything. Yeah, obviously the result didn't go our way. Cardiff are a clinical team. You know, we gave opportunities to them, which we probably didn't need to. Like I said, they're clinical, so when they have those, they're going to take them. So, especially that middle third, giving away too many penalties, too many turnovers into our half, into our 22, and like I said, they're a good team. So, we had chances to take. We were on their try line, we got held up 2 or 3 times, so there was definitely opportunities to win that game. But fair play to Cardiff, they came out on top. You've been on a great streak after the 5 losses at the start of the season. You've been a completely different outfit since then. This can't derail what you've been building on this season. No, obviously it would have been lovely to continue that momentum into the playoffs and into next week. But yeah, it doesn't change what the end goal is for us. You know, we've got Pontypool next week. It's going to be another tough one, Gwent Derby. But we're moving on to the playoffs then. We just want to get back on track and hopefully do what we did last year. Yeah, Pontypool, they've not been on the best form this season, but we know how big a Gwent Derby is. What do you expect from them? Oh, physicality. You know, it's always that brutal battle. I think it's on Rodney Parade as well, so it's going to be special. Gwent Derby, last one of the regular season, so they're going to be firing, and we've just got to match it and hopefully come up with a W. And currently you've got all 3 of the majors, we shall call them, in Super Rygbi Cymru. Does that give you positivity going into those games as well? Oh, definitely. You know, like building all the way up to this game, we've definitely got the confidence. We know we can play. We know we can beat any team in the league on our day. You know, we just can't give chances away like we did today. Ben, diolch. Thank you very much. Diolch. Ie, dyna'r peth, Dylan. Mae Casnewydd yn gwybod sut i ennill gemau mawr nawr mewn i'r adeg holl bwysig. Ar ôl yr 80 munud na, maen nhw'n heiddi clod, yndyn nhw? Well, then Graham Gate, yeah. Great game. Great. Oedd e mor gret, sydd i angofio sut i siarad. Ond, anlwcus really ar y diwedd, Caerdydd yn arabennig, ond roedd Casnewydd yn gwneud Caerdydd gweithio am pob pwynt. Ond just ysgyblaeth yn y diwedd, fi'n meddwl, sydd rhaid i newid i Casnewydd mynd mlaen yn y tournament nawr. Bydde fi ddim moyn eisiau fod yn gyfrifol am ddewis syr yn y gêm. Ar un adeg yn meddwl, Ben Fry, Hunter Ward, pwy bynnag sy'n ennill, ond wedyn yr olwyr cystal, a mae'n anodd peidio roi Steff Emmanuel. Ie, oedd y bach o ben dost i fod yn hollol onest. Wyn i di angofio bod fi'n dewis syr yn y gêm, a ges i 1 neges yn englystu, a goffes i'n meddwl o cryn dipyn amdano, a fel nes i sôn, o'n i'n meddwl Ben Fry yn wych, yn gorfforol iawn yn y gêm, yn amddiffynol, yn taclo'n gadarn, ond i fi'n credu oedd Steffan Emmanuel y ffordd oedd i ware, oedd e'n ddeallus iawn yn ei chwarae ge, a o'n i'n meddwl pan oedd momentum gyda Gaerdydd, oedd e'n rywun, oedd e'n neud pethau'n iawn, a oedd e'n adeiladu ar y momentum na, ar un ochr arall y geinog, pan falle oedd pethau'n mynd gwyth i Gaerdydd, oedd e'n rywun, oedd e'n setlo bydde lawr, a fel wnaethon ni weld y gic hir na, fi'n credu oedd e'n rhan mowr o siwt we Gaerdydd i dod allan ar y gêm na gyda'r fuddugoliaeth. Ie, ffantastig. Wel, diolch am eich cwmni chi. Nes i joio dy brofiad cynta. Dyn nhw ddim cysgu, ni ddim gael gêm y cysau pob wythnos. Oedd y gêm na hef os ti'n gosod y safon wythnos hon. Ond maen nhw ar y cyfan yn gemau
diffyrus iawn dros ben, a mae mwy o'r gym yna i ddod dros y penwythnos. Fel wnaethon ni sôn, Tom Bowen a Steph Emmanuel ar ei ffordd mas i Treviso, ac mae Caerdydd yn herio Benetton yn y cwpan her. Y Gweilch hefyd oedd i cartre yn erbyn Ulster, ddau dîm yn gobeithio am le yn cwarteri Ewrop, a mi fydd eich apwyntiau bob gêm chwe gwlad menywod Cymru ar S4C y cyfan yn cychwyn nos Sadwrn nesaf yr 11 ar 10. Ond dyna ni, un o'r gemer tymor heb os. Dyna falle be o'n i'n disgwyl cyn y gêm gyda ddau o gewri'r gystadleuaeth, a dyna be ni wedi cael. Yr 80 munud diwetha, mond wedi'n cyffroi ni am yr hyn sy'n dod dros yr wythnosau nesaf. Diolch am eich cwmni chi, welwn i chi yn Rodney Parade. Nos da.